Sou, mä da komme mer bei de Punkt 4, dat ass Approbation de l'avant-projet sommaire de la mise en conformité et la rénovation de l'auberge de jeunesse. Do hate mer, do wore Klasse derbäi an do hate mer ech hu eng Kéier driwwer geschwat, do hu mer Problemer mat de Fënsteren, awer virun allem mat de, mat de Lueden. Mir haten eng vun deene Lueden, déi, déi holze Lueden, déi weien eng ronn 50, 60 Kilo, do war eng erofgefall gewiescht An do war Alarm ugesot, well dat ass, wann do een drënner geet, ass geféierlech. An dofir hu mer dann dat kucke gelooss, hunn den Dossier gesinn. Do ass eng Etüd gemaach ginn, wat d'Sécherheet ubelaangt. An insgesamt ass dat fir 1,6 Milliounen Euro, fir dat dann ëmzeänneren. An dann wär dat erëm konform. Dat heescht, d'Situatioun ass déi, datt mer einfach déi Lueden ewechhuelen an nei Fënsteren dann maachen an déi Fënsteren eben esou maachen, datt do een e Sonneschutz dran ass an da brauch een och d'Lueden net méi, well d'Luede waren och fir fir e bëssen vun der Sonn ze schützen an an d'Fënster hunn natierlech och en aneren en aneren en Dämmwäert, dat heescht och also méi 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 modern, dann ass dann ass d'Jugendherberg esou erëm an der Rei. Voilà, dat ass d'Erklärung dozou, de Resumé. Ginn et Froen zu deem Dossier? Wee wëllt fir d'éischt? Meng éischt Fro ass, Wisou ass den, deen dee se gebaut huet, do net gefrot gi fir déi déi Sanéierung do ze maachen? An dann hunn ech hunn ech Froen, also firwat ass de Vitré do net gefrot ginn, well deen huet se jo gebaut. An déi zweet, deen zweet Punkt ass, do steet Verschiddenes op dem Kostenvoranschlag steet Verschiddenes an Unvorhergesehenes fir 104.000 Euro. Dat verstinn ech net. An Bäi dem, bäi den Honoraren, sinn fir 159.000 Euro Honorare fir Architekten. Bah, do ass eben meng Fro, firwat ass deen Architekt, deen et gebaut huet, do net gefrot ginn a firwat sinn déi Käschten esou héich, well et gi jo awer nëmmen nei Fënsteren dra gemaach. Mir wollte jo awer net eppes soss nei bauen. An da verstinn ech och net, steet do Sanierung? Gëtt do och nach soss eppes sanéiert oder just d'Fënsteren? Bon, déi éischt Fro ass, ech mengen, Dir wësst, datt mer mat deem Architekt, deen se gebaut huet, deen huet eis op d'Geriicht geholl wéinst engem anere Bau. An ech hunn Problemer mat Leit zesummenzeschaffen, mat deenen ech um Geriicht sënn. Wat Imprévue sinn, dat ass einfach 10 Prozent rechent een an, well et ass ëmmer bei engem Bau, wann een op eppes kënnt, dann et weess een ni, ob en Imprévu kënnt, da hëlt een einfach emol eng Marge vun 10 Prozent fir mat dobäi. An Honoraire d'architecte, bon, dat ass awer, dat ass awer en Architekt, deen dat dote muss, en huet en Devis opgestallt, Dee muss jo kucken, deen, deen dat do suivéieren an dofir, dat sinn normal vum OAI genau festgeleet Prozentsätz, déi den Architekt dofir kritt fir seng Aarbecht. Du kanns jo näischt maachen, och wann s de eng, eng Transformatioun méchs, brauchs de en Architekt an dofir huet deen déi, déi Suen zegutt. Also menges Wëssens elo net. Dat war wierklech luede virun allem ass e Sécherheetsproblem, dee muss gemaach ginn an Fënstere sinn holze Fënsteren, déi hunn e gewëssenen Alter an déi mussen dann och ersat gi jo. Wann et eng Dier derbäi ass, jo, an esou Saache jo. Ech hu just eng Fro, Du has jo nach keng Ausschreiwung och gemaach, esou wäit wéi ech dat elo am Kontext hei gesinn. Ech mengen net. Nee, dat ass, dat ass en Devis, dee vum Architekt gemaach ginn ass, mee ech mengen, du has nach keng Ausschreiwung. Nee, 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 dat ass einfach nëmmen, datt mir, dat ass en Avant-projet sommaire emol eng Kéier an, an da musse mer kucken, fir, fir den Opträg erauszeginn, ob musse mer eng Soumissioun maachen oder Marché de gré à gré, dat hänkt elo dervun of, wéi si elo virginn. Dat ass einfach elo emol, datt mir einfach emol d'Suen hunn, fir dat kënnen ze maachen. Mee et ass natierlech awer eng gewëssen Urgence do, well d'Situatioun ass déi heiten, soss musse mer mat zwee Meter ronderëm d'Jugendherberg ofspären, dann ass och d'Terrass fort. Wat e Problem ass, wann esou eng Lued eroffält, dat ass, dat ass schonn, dat ass schonn e bëssen en Zäitdrock, deen awer do ass. Kee Risiko, dass dat esouguer zougemaach gëtt aus Sécherheetsgrënn? Ass dat net. Also bannen net, mee mee bausse schonn. Bannen ass, baussen ass e gewësse gewësse Risiko do, jo. Also mir mir hu se gepréift, ne. Dat war eng Lued, déi war ganz schlecht, also déi déi erofgefall ass, an eng aner, déi war mat enger Ficelle just ugestréckt. Déi hu mer natierlech direkt misse ewechmaachen an et war keng esou schlëmm. Dat war eng, dat war elo ganz schlëmm, dat ass eben och déi déi Säit, wou dann eben och de Reen drop ass, wou eben dat déi Fixatioun eben éischter gealtert huet, mee mir hunn se alleguerte gepréift an et ass awer net fir elo nach eweg laang ze waarden, jo. Wann ech mech richteg erënneren, wéi mer eng Kéier och d'Fro gestallt hunn par rapport zu deem Verschläiss, soe mer emol esou, oder déi Erneierungen, déi musse gemaach ginn an der Jugendherberg, has de eng Kéier gesot, dass do eng Feelplanung gewiescht wär. Dat heescht, mir haten eis do elo informéiert da beim Architekt, deen eis dee Moment gesot huet, dass et éischter vun der Baufirma schlecht gemaach gi gewiescht gi wär zu där Zäit an dass et doduerjer elo dozou komm ass, dass et esou geféierlech ginn ass, mee dass schonn oft drop hi gewise ginn ass. D'Fro war eigentlech, well dat hei si jo elo Käschten, déi op d'Gemeng zréckfalen, well et och net, well mer net méi an der Zäit vun der Garantie sinn, ne? Dat heescht, war der dodrobber hi schonn higewise ginn oder ass dat elo eréischt, wéi et wierklech scho bal ze spéit war, soe mer emol esou, wou et geféierlech ginn ass? Well dee Moment kënne mer do virgeworf kréien, datt mir als Proprietär vum Gebai eigentlech net mat Zäit reagéiert hunn oder, voilà, just eng Kéier do d'Nofro. Also dat dote muss ech selwer nofroen. Menges, ech, ech sinn als Buergermeeschter nach net domat konfrontéiert ginn. Just datt et wéi d'Lued erofgefall ass, wëll ech awer net soen, datt dat net de Fall war. Mee Et ass awer, en Architekt gëtt bezuelt fir, fir, fir Pläng ze maachen, awer och fir e Bau ze suivéieren. Wann, wann eng Baufir, eng Firma un engem Bau, wou ech als Architekt geplangt hunn, e Feeler gemaach huet, da muss den Architekt dohinner goen a soen, an dat dote korrigéieren, an zwar während der Bauphas. Et ass net fir herno ze soen, den Architekt huet, huet keng Responsabilitéiten, et ass just d'Baufirma. Firwat kritt den Architekt dann seng Suen? Ech fannen dat e bëssen einfach, déi doten Diskussioun esou. Ok, do schengt da keng Fro méi ze sënn. Da géif ech elo mol just den den Avant-projet mat 1,6 Milliounen zum Vott stellen. Wien ass domatten d'accord? Dat ass dann unanime. Merci. Da komme mer bei de Punkt 5, déi puer Subsiden. Dat ass éischtens de Club des Jeunes, déi dat e bësse méi spéit eraginn hunn. Do hate mer no eisem normale Schlëssel, dee vun der Finanzkommissioun opgestallt ginn ass, géifen déi 1.020 Euro kréien. Wien ass domat averstanen? Ass unanime. Merci. Dann den Taekwondo giff no eisem Schlëssel 460 Euro kréien. Wien ass mat averstanen? Och unanime. Mir wëllen Iech ons Heemecht weisen asbl. Dat ass dee Concert, deen de letzte Freideg war, deen elo volle Succès hat. An si haten eis scho Bréif dobäigeluecht an och eng Propos de Subsid gemaach. 4.500 Euro, mir wollten och deem déi deen déi Demande och dem Gemengerot proposéieren. Wa keng Fro ass, wien ass domat averstanen? Och dat unanime. Merci. Müllerthal Cycling, dat ass en extra Subsid, dat ass keen normalen. Déi hunn elo zéngt Oplag vum Millman Trail Wat ëmmer relativ vill Cyclisten, also virun der Pandemie waren enk iwwer 2.000 Cyclisten an do waren der ganz vill, déi iwwer iwwer 300 Kilometer bäikomm sinn. Domat hu mer eis e bëssen en Numm gemaach. No déi éischt Editioun no der Pandemie waren der nëmmen eng knapp 700 Cyclisten. Elo mëttlerweil sinn der awer elo schonn fir fir elo am am Abrëll si schonn 800 Ugemeldungen do, soudatt mer dann nach e bësse méi kréien. An do proposéiert dann de Schäfferot e bësse méi en extra Subsid ze maache vun 3.000 Euro fir fir eben déi zéngjäreg Oplag dovunner. Keng Wuertmeldung ass. Wien ass domat averstanen? Unanime. Merci. Memo Schoar hat en normalen Bréif geschriwwen, den éischte Bréif geschriwwen, proposéiere mer 100 Euro. Wien ass domat averstanen? Och unanime. Merci. Médecins sans frontières, dat sinn déi, wou mer, wou mer am Budget ëmmer Suen hunn fir eng Kéier eng national an eng Kéier eng international. Do proposéiere mer 500 Euro. Wien ass domat averstanen? Unanime, merci. An dann den Daring kritt e Subsid, dat ass fir d'Kompensatioun vun de Frais de nettoyage des vestiaires. An dat ass dofir seng, seng onronn, also keng ronn Zuel, well dat ass genau dat sinn déi, déi Frais, déi si hunn, well mir gesot hunn, mir géifen d'Botzen iwwerhuelen, awer si këmmere sech drëms, an dat sinn dann 11.020,45 Euro. Wien ass domat averstanen? Unanime. Jo, d'Leit dierfe erakommen. Ech hunn, trauen sech net eranzekommen. Hi Yves, ech kommen nach eng Kéier op de 4, hätt ech nach eng Fro. Elo kréie mir do Subsiden, wa mir Renovatioune maachen un der Auberge de Jeunesse? Vum Tourismus oder vu wem? Jo, also op jidde Fall. Mir froen se op jidde Fall un. Ech mengen, dat ass awer, dat ass Invest an den Tourismus. An wa mir déi ufroen, da hu mir en Deel Subsiden zegutt, jo. Jo. Muss, dierfe mer net vergiessen, Claude, muss den och effektiv, jo, richteg. Gutt, voilà. Punkt 5 ware mer duerch. Da komme mer bei de Punkt 6, ginn ech dem Ben d'Wuert. Merci. Hei geet et Punkt 6 ëm de Pakt Natur. Do musse mer elo verschidde Saachen nach stëmmen. Mir elo an zwou Woche kënnt d'Auditrice laanscht, wou da gekuckt gëtt, bei wéi vill Punkte mer erauskommen. Gesäit net esou schlecht aus. Dat heescht, den Tom an d'Britta hunn do am Fong eng gutt Viraarbecht geleescht. Mee mir kréien hei elo nach verschidde Punkten, wa mer déi heite Saache stëmmen. Dat heescht, de Punkt A, dat ass am Fong déi kommunal Strategie fir den Ëmweltschutz, déi vum Naturpark Mëllerdall ausgeschafft gouf. Hei geet et ëm den internationalen, nationalen, europäeschen a lokalen Ëmweltschutz. Dir hutt Iech dat bestëmmt duerchgekuckt. Dat ass elo keen Dokument, wat elo net och nach ka geännert ginn. Déi aner Gemengen hunn dat och esou tel quel iwwerholl, wéi den Naturpark dat elo hei proposéiert huet. Dofir géif ech Iech da bieden, de Punkt A, de Mesurëkatalog, esou ze stëmmen. Voilà, esou wéi s de et elo erkläers, dass hat ech et och verstanen. Dat heescht, dat doten ass elo vum Naturpark ausgeschafft ginn. Gëtt do och elo en Team fir dann elo fir eis, fir Iechternach zesummegestallt? Muss do elo eppes nach geschéien, dass et nach méi Strate, et ass jo eng Strategie, déi mir als Iechternach elo ënnerstëtzen, wou mir och nach matschaffen. Wéi, wéi leeft dat elo an der Prozedur of? Do gëtt jo och en Naturteam, sollt, wann ech mech richteg erënnern, am Pakt, oder ass dat elo nach net? Dat ass, dat ass all Gemeng kann dat fir sech selwer Decidéieren. D'Tamara Laterza, wat am Fong vum Naturpark Mëllerdall lo d'Iechternacher Gemeng betreit, huet proposéiert, dat dote lo mol am klenge Krees lafen ze loossen, bis dat mer dann deen Audit do hannert ons hunn. Dat heescht, dat ass lo d'Britta Dingeldein, den Tom Müller an ech, seet de Geck. Mir kënnen awer dono kucken, wann dat gewollt ass vum Gemengerot, fir dann nach en zousätzlecht Team ze maachen, kann ee gären do nach en Opruff maachen, fir, also ech hunn, ech hu kee Problem do dermat, wann do nach aner Leit motivéiert sinn, fir eng Hand mat unzepaken. Si hu elo just gesot, fir, fir unzekommen, komm mir kucken, datt mer dat am, am klenge Krees halen, mam Tom a mam Britta, vue dat si awer wierklech an der Matière dra sinn an och scho vill Mesuren ëmgesat hunn. Mee wéi gesot, ech si fir alles oppen do. Nee, déi Erklärunge verstinn ech ganz gutt. Mee ech mengen, d'Zil vun deem ganze Pakt, wéi an all deenen anere Pakten, ass jo och, fir datt d'Leit kënne matschaffen. Dat heescht, vun dohier géif ech schonn wichteg fannen. Et ass awer net all Gemeng, déi dat esou mécht, nach en zousätzlecht Team. Mee dat ass ons iwwerlooss. Wann dat, wann dat gewëllt ass, kann ee gären en Opruff maachen. Ech hoffe just net, dat et, dat bemol déi nämmlecht Leit, déi am Klimateam sinn, dann och am Naturpaktteam sëtzen, well dann, dann hu mer net vill dervun. Ne? Mee wéi gesot, kënne ginn, kënnen dat gären. Et war éischter d'Fro, well dat hei jo awer relativ generell ass, ne? Ech mengen national, du hues et elo gesot, dass alles zesummen e bësse geholl, mee et ass elo net Iechternach-spezifesch, ne? Dat heescht, dass dat e bëssen, wou mer net däerfen dolaanscht goen. Du muss dat. Ech hat effektiv eng eng ähnlech Fro och opgeschriwwen par rapport zu engem elo. Onofhängeg vun där Strategie, fir effektiv esou e Gesamtplang fir fir Iechternach, mee dorobber hues de eigentlech geäntwert, waren zum Beispill bei de Schwéierpunkten, déi d'Biodiversitéit ugeet, sinn zum Beispill déi kommunale Grünflächen, déi dra virkommen. Kënnt dat eréischt? Dat ass en, dat ass de Punkt B ass dat. Ok, ok. Ach wat, dat sinn déi selwecht. Jo, dat, jo. Jo. Well do, do hätt ech nämlech generell gefrot, mir haten, mengen ech, eng Kéier och hei am Gemengerot driwwer geschwat, datt mer elo am Kader vun dem, vun dem Projet Hors der Gäert och natierlech misste kucken, fir déi eng oder déi aner Flächen oder extra Wisen och do mat ze ze implementéieren, fir datt dee Quartier awer och oteme kann, ne, trotz deene ville Bebauungen, déi mer maachen, datt mer do natierlech och drun denken, fir och och Wisen respektiv Hecken, ech mengen, do waren och ganz innovativ Ideeë schonn dobäi. Dat ware lo sou kommunal Grünflächen, un déi un déi ech geduecht hunn. An dann hu mer jo och de Séi an de Park, dee mengen ech awer an där Strategie hei, wa mer se lokal nëmmen denken, eng extra Plaz eigentlech missten hunn. Dat heescht, datt mer eis do missten quasi e Fokus drop setzen an där, am Kader vun där Strategie, datt souwuel de Séi wéi de Park do am Fong eis Modell, Modeller sinn, fir déi Strategie hei och lokal dann och unzegoen, respektiv dann och ëmzesetzen. Ech äntweren dono beim drëtte Punkt dann drop. Ok, da ginn ech elo mol de Punkt A, d'Mesure 1, dat ass d'Stratégie communale, zum Vott stellen. Wien ass domatten d'accord? Ok, dann Ben, kanns de mam Punkt B weiderfueren. De Punkt B ass am Fong de Plan d'aménagement, wéi mer am Fong mat onse Gréngfläche virginn, wou mer iwwerall Blummewise planzen. Dir hutt och, si verschidde Beispiller hannendru gehaangen, wou Der, wou Der gesitt, wou mer dat, wou mer momentan am Fong scho Blummewisen uleeën. Mir hunn ronn 6.500 Meter carré aktuell, wat schonn net schlecht ass. Do hu mer dann beim Séi ongeféier 4.000 Meter carré, um Kierfecht Manertchen, bei der Sauer, bei der Kläranlag, an der Waasserbëlleger Strooss, am Walfer Weier, och an der Zone industrielle hu mer där Flächen ugeluecht. Do sinn ech och ganz frou, dat verschidde Firmen do wierklech awer eng ganz innovativ sinn an och mat Insektenhoteller et cetera an och am neie Park. Carl, ech weess net, ob s de déi gesinn has, déi, dat ass am Fong, voilà, hannendrun si se, do gesitt Der, wat alles gemaach ass. Dat ass am Fong elo just dee Punkt fir d'Gréngfläche vun der Iechternacher Gemeng. Voilà, de Punkt B. Hunn do keng Fro. Ech soen, da ginn ech déi Mesure 2 A, dach, jo, vor. Dat do ass jo am Fong elo den, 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 den Ist-Zustand eigentlech. Meng Fro war am Fong méi zu, voilà, wat, et geet jo ëm eng Strategie, dat heescht, et geet jo och ëm d'Zukunft. A mir haten effektiv iwwert d'Dorter Gäert schonn eng Kéier hei geschwat. Ech soen, et ass elo och, ech hunn déi Fro zwar an de Froen herno gestallt, D'Fro, wéi mer d'Schoul oder ronderëm d'Schoul och amenagéieren, dass een do och natierlech probéiert, fir gréng Fläche mat eranzehuelen. Mee ech soen, dat, dat si jo Saachen, déi awer och permanent nach, wou nach nei Projete kënnen opkommen. Dowéinst hunn ech d'Fro eigentlech gestallt. Du hues Recht, dat do ass elo den Ist-Zoustand. Dat heescht, déi, déi Saachen evaluéieren och. Dat heescht, do kommen ëmmer nei Saachen derbäi. An ech hunn do vollt Vertrauen an den Tom an an d'Britta, Wann elo nei Projete sinn, esou wéi mat der Schoul, kucke mer natierlech och, fir do Akzenter ze setzen. An dat ass och gutt, datt mer elo dee Pak do ënnerschriwwen hunn. Dat heescht, mir passen och op déi dote Saachen op, datt déi dann och ëmgesat ginn. Jo, Christian. Ben, an deem do Punkt, et war grad gesot ginn, ween do alles mat bedeelegt ass, do wär, géif ech et scho wichteg fannen, dass do nach vill Bierger géife mathëllefen, genau fir déi do, déi do Flächen all ze sichen a fir dat och alles ëmzesetzen, well wann do net wierklech genuch Leit dru schaffen, da kann dat net esou richteg fonctionnéieren. Dofir fannen ech d'Biergerbedeelegung an deem doen an där doer Saach ganz wichteg. Dass, dass, wéi ech scho virun erkläert hunn, mir maachen elo emol eng Bestandsopnam vun deem, wat mer hunn. Wa mer déi gemaach hunn, wäerte mer dann och d'Bierger mat, mat abannen a kucken, wat een do nach alles ka vun zousätzleche Projete maachen. Well do si och privat Leit, déi an deem do Fall mat abezu musse ginn, fir déi ganz Flächen ze fannen. Ok, dann giff ech de Punkt Mesure 2.4, Plan d'aménagement et gestion des espaces verts zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Unanime, merci alleguerten. Deen aneren? Do ass näischt dran. Da komme mer bei de Punkt C, Mesure 2.7. De Punkt C, do geet et am Fong drëm, dat heescht alleguer déi Saachen, déi Beem, déi Hecken, de Som vun de Blummen, dee mer benotzen, datt dat am Fong alles eenheemesch Saache sinn an datt mer ons verpflichte fir just nach esou en eenheemesche Som ze huelen, eenheemesch Beem, Hecken a Sträicher ze planzen. Voilà, wat mer am Fong scho maachen, mee wéi gesot, wa mer dat elo stëmmen, da kréie mer Punkten. Punkten heescht Geld an doriwwer freeë mer ons. An och dat, dat gëtt haaptsächlech da vum Tom a vum Rita och kontrolléiert. Also, wéi soll ech soen, si, si sëtzen et ëm. Si setzen et ëm, jo. Et ass eebe just, dat mer ons heiduerch verpflichten, fir dat dann och ze maachen a keen kanadeschen Ahorn an d'Hannergaass setzen. Dat heescht, wann een dat do elo liest, d'adopter les espèces végétales admises pour les nouvelles plantations communales en milieu urbain sur le territoire de la commune, dat heescht, do gëtt et e Listing vun Espècen, déi, déi a Fro kommen. Jo. Ok, dann géife mer och déi Mesure 2.7, Plantation en milieu urbain, zum Vott stellen. Wien ass domadden d'accord? Och dat unanime. Merci. Da komme mer bei de Punkt 7, Budget 2023, e puer Adaptatiounen. Dat eent ass de Punkt 8, Approbation d'un nouveau crédit pour le remboursement d'une garantie. Dat ass D'Maison régionale, wéi mer déi renovéiert hunn, do hale mer eis dann ëmmer e bësse Suen zréck vun de Firmen, bis dann alles an der Rei ass. An da froen déi Firmen dann déi Garantie zréck. An hei ass et dann elo de Fall, ech mengen dat war AOI, 18.500 Euro, déi sinn dû, ne, mee déi hate mir einfach zréckgehalen, wann iergendwéi e Problem wier. Ass net de Fall an dann bezuele mer déi aus. Wien ass domat d'accord fir deen nouveau Décret vun 18.500? Ja, Fro, jo. Ech hunn do eng Fro. Wéi vill Joer sinn dat elo well hier? Dat sinn jo nach keng 10 Joer hier. An ech gesinn ënnen an dem Sitzungssall, do bréckelt jo och Déngen of, Fassad. Wann dat elo eng Abnam ass dovun, da misst dat jo och iergendwéi do iergends notéiert sinn. Jo, well déi Garantie huet awer elo näischt domadder ze dinn. Dat do ass. Nee, mee d'Leier, pardon. D'Lei ass ëm no enger Abnam, et ass jo eng Abnam gemaach ginn an déi Garantie gëtt eréischt dono zréck ginn, wann alles an der Rei ass. Mee ass dee Punkt hei, wou dat do e bëssen ofbréckelt, ass deen iergendwéi iergends do notéiert? Dat muss jo vun iergends och kommen. Hei, well ech hu gesinn, den AOI, deen huet jo och alles gekuckt do, wou d'Réier sinn, d'Leitungen, ob do alles an der Rei ass. An ech gesinn net, datt dee Punkt do. Dat ass jo elo e bëssen Schimmel. Dat Wéckelen, dat ass keen, dat ass kee Baufeeler. Do hu mir just, hu mir net wäit genuch ofgedicht. Dat ass einfach, dat ass Fiichtegkeet, déi vun ënne kënnt. Dat ass net en, net e Baufeeler. Kanns net direkt en Déngen, mir hätten héchstens missen do méi wäit ofdichte goen. Dat ass duerch, iwwer d'Fundamenter, wou déi Fiichtegkeet eranzéit. Jo, ok, mee do muss jo elo och en Architekt oder een Responsabel fir déi Saach sinn. Do huet jo een dat Ganzt esou en gros do ugehuel an, oder net? Oder ass dat an eenzel Gewerker do gemaach gi? An hei ass jo elo wierklech nëmmen alles wat Sanitär, Lüftung an esou weider ass, dat huet jo elo näischt mam Mauerwierk ze dinn, mat der Fiichtegkeet déi erakënnt doduerch dass net genuch isoléiert ass. Dat heescht hei ass elo en anert Hand, en anere Corps de métier, deen ebe elo seng Aarbechten ofgeschloss huet, déi si fir gutt fonnt ginn an dee kritt ebe elo seng Garantie erëm. Dat anert ass effektiv e Problem vun der Fiichtegkeet. Do muss een eng Kéier kucken, muss, ech denken de Service technique ass do drun, well dee Problem ass jo relativ séier opgetrueden an do muss se kucken, wéi se eppes dogéint maachen, jo. Keng soss Wuertmeldungen, da géif ech de. Punkt A mat 18.500 Euro zum Vott stellen. Wien ass mat d'accord? Ass dann unanime. Da komme mer bei de Punkt B, Approbation d'un nouveau crédit pour le renforcement de la N11. Do ass e Käschtepunkt vu 50.000 Euro ass do virgesinn, dee mir dofir mussen hunn. Eng Wuertmeldung? Dach, jo. Sinn dat elo zousätzlech Käschten, déi mer net konnten oder déi elo nach derbäikomm sinn am Kader vun deem Projet? Well dat doten ass jo eppes, wat mer schonn um Niveau vum Budget och schonn dran haten. Duerfir stellt sech elo d'Fro, Ass dat, ass do elo nach eng zousätzlech Contrainte derbäikomm oder sinn einfach d'Käschte méi héich wéi dat, wat ageschat gouf? Dat si jo. Se sinn éischter méi kleng, well mir hate jo an sech, dat ass en Devis vun 250.000 a mir hunn nëmme 50.000, déi mer elo fir 2023 brauchen. Ne? Dat do, meng ech, Claude, dat ware Saachen, déi, déi hate mir kritt, wéi de Budget scho verschéckt gi war a wou, wou wou dann nach Saachen nokomm sinn, ech hu, do war ech queesch ginn, hunn ech gesot, ech wëll elo net, wann, wann de Gemengerot bis d'Pabeierversioun vum Budget huet, wëll ech net erëm gären d'Zuele verännert hunn. An do hat, do hat mer dat am Budget, dat ass nämlech net am Budget dran, ne? An do hu mir dat erausgeholl, da muss dat d'nächst Kéier, muss dat mat der Zäit kommen, oder mussen et herno maachen, well ech hu gesot, fir mech ass et wichteg, datt eebe wann d'Pabeierversioun eraus ass an de Gemengerot, datt mer dann net méi um Budget änneren, datt mer stabel, soss hu mer Dat war nämlech immens d'Situatioun, datt mer an der Gemengerotssëtzung en anere Budget gestëmmt mat aneren Zuele wéi dat wat Dir hutt. An dat mécht immens vill duercherneen. Duerfir hunn ech dat léiwer separat. Voilà. An dat do war, dat war esou net dran am Budget. Mir, mir brauchen awer elo, mir brauchen net dee ganze Montant, dee, dee kënnt zwar, mee awer net alles fir, fir 23. Well dat ass d'Estimatioun, datt mer fir 2023 50.000 Euro brauchen. Jo. War nach näischt am Budget, dat do war net dran, nee. Gutt, wien ass da mat deem neie Kredit vu 50.000 Euro fir d'N11 averstanen? Ass och unanime, merci. Dann de Punkt C, Approbation d'un nouveau crédit pour les frais d'études relatifs au renforcement de N11. Dat ass natierlech ëmmer Wann d'Suen ausginn, muss och, muss dat och Frais d'études, dat sinn 42.000, déi muss mer ganz bezuelen. Dat ass op dee ganze Montant vun den 250, ne, quitte à mer nëmmen an dësem Joer nëmmen 50.000 ausginn. An dat ass, dofir ass dat relativ héich awer. Mee dat ass ëmmer, dat ass ëmmer selwechte Prozentsaz, d'Diskussioun vu virdrun, dat sinn einfach AOI-Prozentsätz fir Projeten, esouvill Prozent ass eben Architekt oder Ingenieur huet en zegutt. An dat mécht 42.000 Euro aus. An dat huet genau esou gefeelt wéi dat anert am Budget, ne? Dat selwecht Diskussioun. Keng Froe sinn, da ginn ech déi 42.000 zum Vott. Wien ass domat d'accord? Ass och unanime. Merci. Dann de Punkt D, Approbation d'un nouveau crédit pour la décoration de la rue de la Gare. Dat ass eppes, dat hutt Der vläicht scho gesinn an der Stad oder och an aneren Uertschaften, wou, wou, wou zum Beispill esou Prabbelien uewen hänken an enger Fussgängerzon, wat d'Saach e bësse méi, bësse méi flott mécht. Mir hunn an der Haler Gaass hu mer, hu mer op verschidde Plazen jo Verbindungen, wou mer Chrëschtbeleuchtung drop hänken. An hu mer gekuckt mat deene Proprietären, hat mer déi ugeschriwwen, da si mer scho relativ laang um Gaang, Mir brauchen nach méi där Querdinger a mir hunn elo, mir hunn elo eng, eng Rëtsch där Querdinger accordéiert kritt vun deene Proprietären, déi an der Haler Gaass Haiser hunn. Déi mussen an d'Fassad ugemaach ginn an do hu mer nämlech gekuckt, wat elo, wat ee kann, kann dohinner maachen a fir net och Prabbelien ze maachen, wat schonn eng Kéier do war. Dat ass eng Aart, dat ass eng Aart Deko, fir einfach och d'Haler Gaass eben net nëmmen an der Chrëschtzäit, mee och am, am, am Summer och e bësse méi, bësse méi, bësse méi lieweg, méi, méi flott ze maachen. Voilà. An dat ass eng Deko, déi, dat ass, dat ass relativ vill Suen, mee dat, dat ass eppes, wat een, wat een dann erëm erofhëlt an dann e puer Jahre net ka gebrauchen, also 45.000 Euro. Fro. Kriss du nach ëmmer also eppes anescht fir de. Nee, ech, nee, okay. Wat ech hei wëllt just soen, ech fannen, dass net unbedingt eppes Originelles, dat ass a sech eng Kopie vun anere Stied, dat ass jo net nëmmen d'Stad, dat ass och an Däitschland a sou oder där Stied och. A mir hu well e puer Mol hei och vun der DP gesot, woufir net mol eng Kéier dann en Architekteconcours? Ech mengen, d'Haler Gaass ass jo, dat, dat representéiert jo eppes. A wa mer elo am Gang sinn mat dem Shoppingkonzept, da kënn een dat an de gesamten, Gesamtkonzept do mat eranhuelen och do. An dofir soen ech just, mir hu elo e puer Mol vun dem Architekteconcours geschwat, jo, dat kascht natierlech och Geld, mee. Wa mer elo op dee lo Wee ginn an den nächsten zwee, dräi Joer, ech mengen, da soll dat is och eppes kaste loossen. A fir mech ass dat nach ëmmer de Cachet och vun Echternach, op se Muertplatz, Hospes erof, Thaler Gaass. An dat ass just elo eng perséinlech an och eis Meinung hei vun der DP. Ech kann ech kuerz drop äntwerten. Ech ginn dem, ech ginn dem Mars Recht, mee ech fannen e bëssi schued, mir hunn déi Fixatiounen do a mir benotzen se net. Dat heescht, wa mer se benotzen, dann hu mer, ech soe fir d'Sprangprozessioun, Nueschnappcher opgehaang, déi sech dräimol verwéckelt hunn, wat och net ausgesinn huet. An dat hei ass awer elo eppes, wat mer awer kënnen, ech soen, kuerzfristeg maachen. Ech hunn et och an a ville Stied gesinn. Mee ech fannen, dat gëtt där Haler Gaass awer en aneren, en anere Flair. A wéi gesot, dat ass kuerzfristeg ëmsetzbar an ech géif et eng, eng flott Saach fannen, wa mer, wa mer dat heiten awer géife maachen. Ass dat eppes, wat een och kinnt zum Beispill leasen oder mieten, datt een all Joers dat giff änneren oder datt een dat just fir e Joer giff huelen? Dat, mir hu keng Firma fonnt, mir hu just déi doten, also mir hate relativ laang driwwer geschwat an och laang, laang gesicht a mir hate elo Just déi doten elo fonnt fir ze kafen, ma dat ass natierlech, dat ass 45.000 Euro ass Geld, mir wollen dat awer elo e puer Jar kënne benotzen. Heescht awer net, datt mer duerno kënnen eppes anesches drun hänken. Also wéi gesot, dat ass wéi de Ben seet, also de Geschäftsverband ass scho scho viru Joren eng Kéier op eis erugetrueden an do hu mer hu mer versicht mat verschiddene Saachen, haten si mol Saachen, mir haten och eng Kéier Fändelen, also Fändele vu verschiddene Länner do hänken an jo, dat ass alles diskutabel. Mee et geet einfach um, et war emol drëms gaangen, emol déi Fixatiounen, fir méi Fixatiounen ze hunn. An dat kann een änneren, ganz kloer. Mee elo hu mer, elo géife mer dat dote kafen an dann kucken, wéi, wéi d'Reaktioun ass. Jo. Jo, also d'Idee begréisse mer natierlech, fir d'Haler Gaass ze beliewen. Mee grad esou wéi och elo de Mars gesot huet an d'Carole sech ugeschloss huet, dass, dass een dat awer muss an engem Gesamtkonzept kucken. An ech fannen dat heiten, dat passt eigentlech elo, et huet näischt mat Iechternach ze dinn. An d'Fro elo vun deene Plastiken oder déi Fotoen, déi mer vun deene Blummen do, ass dat, ass dat feste Plastik, ass dat eppes Haardes, ass dat wat, et kann ee sech näischt drënner virstellen. Ech hat d'Gewiicht gekuckt, dat heescht, dat muss jo dann eppes méi Schwéieres sinn, oder wéi, wa mer dat elo kafen? Ech froen. Déi Plastiker, ass dat en. Ech kann der elo net soen, ob et. Ech mengen. Dat ass Stol, well et ass immens schwéier. Also vum Gewiicht hier war ech iwwerrascht, wéi schwéier dat ass. Ok, mee soss vun de Fixatiounen, esou si mer da. 1,6 Kilo ass een. 1,6 Kilo, dat kann awer och kee Metall sinn. Ech hunn, datt et en Plastik ass. Ech weess et awer och net. Dat ass net vill, 1,6 wann et grouss ass. Dat ass relativ grouss. A wéi vill Proprietären sinn dann alleguer déi Proprietären, déi gefrot ginn, déi do den Accord ginn hunn, oder sinn do och Leit, déi sech opposéiert hunn? Et hunn och Leit sech opposéiert, fir dann, wat ech terribel schued fannen, och Geschäftsleit, déi sech opposéiert hunn. Ech géif et flott fannen, wann dat Ech soen a regelméissegen Ofstänn, net dat mer dann iergendwéi. Dat war frou. Kréie mer eppes Homogenes dohinner, also datt et no eppes ausgesäit? Ech menge schonn. Ech mengen d'Chrëschtbeliichtung kréie mer och homogen dohinner. Ech ginn dervun aus, datt mer dat doten och homogen dohinner kréien. Well de Jean-Claude dat gesot huet, géif ech dat awer, well ech mengen effektiv, weess de, esou an den anere Stied oder och esou d'Beispiller, déi gi sinn, do gesäit mer aus wéi an der Provence oder esou, do hues dat oft, datt dat en Architekt oder Kënschtler ass, deen dat pro Déngens mécht, an ech ginn dervun aus awer, datt déi effektiv meeschtens geléint esou sinn, well dat ass eigentlech, kuck elo d'Stad Lëtzebuerg huet jo all Joer eigentlech en aneren, respektiv jo et wandert vu Stad zu Stad, et wär awer vläicht, also datt een hei elo géif op dee Wee goen, mee awer vläicht dat géif nofroen, ob et net, oder eng Kéier an déi Déngens hikucken, well ech menge schonn, datt et eppes ass, wat, also ech mengen, dat ass immens ze begréissen, och fir jiddwereen, deen an der Haler Gaass ass, datt do eppes kënnt, datt do eppes ass, wat e bësse Faarf rabréngt. Mee ech mengen, et wär awer och, well et weess een och net, soe mer elo, se hänken eng Kéier e ganze Summer an der Sonn, wéi se dann och drop ausginn. Ech mengen, bei der anerer Säit häss de op der enger Säit häss de e bësse méi Changement an der Haler Gaass an op der aner Säit häss de awer och net herno iergendwou am Gemengelager do honnerten där Prabblie leien, wou s de net méi weess, wat dermat maachen. Einfach vläicht just, datt een awer eng Kéier kéint, wéi de Jean-Claude sot, eng Kéier déi Pist eng Kéier kucken, ob, ob dat awer eng Méiglechkeet wier. Mir froen no, mir froen no effektiv bei der Stad Lëtzebuerg, wéi si et maachen. A wann si et gelount hunn, da kucke mir och et dann ze lounen, wann dat méiglech ass. Dat ass sécherlech eng gutt Déng, well dann effektiv, dann ass et dann och méi, da variéiert dat och méi. Dat kënne mer op jidde Fall nofroen. Wann dat geet, jo, da maache mer dat. Mir froen dat op jidde Fall no. Bon, da vläicht. Brauche mer de Budget net tel quel, mee ech géif en awer elo emol stëmmen an da kucke mer, wa mer, wa mer se kënne lounen. Mee ech huelen un, datt déi Locatioun och net, net ganz gënschteg ass, well déi jo, wéi s de sees, wahrscheinlech och net esou oft kënne benotzt ginn. Dann ass mat der Locatioun just, datt bass, du brauchs net ze stockéieren, dat ass emol de groussen Avantage, wier dat emol, jo. Okay, dann kucke mer déi dote Pist ze goen, an eng, eng Locatioun, wann et geet. Da géif ech de Budget awer trotzdem mat 45.000 emol stëmmen, da kucke mer, wat mer brauchen. Wien ass mat d'accord? Ass unanime. Merci. Dann de Punkt E, Approbation d'un nouveau crédit pour l'aménagement de bureaux. Dir wësst, datt mer hei um dësem Stack en Duerchbroch gemaach hunn an dat Appartementshaus niewendrun, wou mer en Appartement gelount hunn. An do hu mer dann dräi Büroen, véier Büroen dra gemaach, ne. An elo krute mer vun deem selwechte Proprietär um éischte Stack och d'Appartement gefrot, ob mer dat och willten. An do proposéiere mer dat selwecht ze maachen, och do en Duerchbroch ze maachen, wat och de Proprietär domat d'accord ass, wou mer Laangzäit-Mietvertrag maachen. An iergendwann eng Kéier denke mer och, datt mer e Stack uewendriwwer nach eng Kéier dat selwecht kënne maachen. An dann, domat hätte mer awer op laang Zäit d'Gemeng assuréiert, datt mer déi nächst Joren, fir net ze soen Joerzéngten, awer d'Gemeng kënnen hei op dëser Plaz loossen. Well dat war eng Diskussioun, déi mer eng Kéier haten, datt mer, mir waren ze kleng, also ouni, ouni, ouni déi dote Büroen, déi mer an deem Appartement hunn, hätte mer scho missen d'Saach opsplitten. Do war ëmmer d'Diskussioun, Maache mer de Service technique an en anert Gebai oder d'Verwaltung, wat onglécklech ass, oder d'ganz Gemeng an sech anescht. War eng Kéier d'Diskussioun. Wat onglécklech ass, well déi Plaz hei zentral direkt nieft dem Dënzelt awer ganz gutt ass a mer déi Chance hunn, fir niewent, nieft direkt dem Gemeng, wann Der hannenhinner gitt, also viraus gesäit een et net, well et ass jo den Dënzelt, mee wann Der hannen an der Gässelchen tëscht dem Trifoulen an der Gemeng gitt, gesitt Der, datt do niewendrun en Appartementshaus ass, wat genau déi selwecht Stäck huet. An dat ass dann, mir wollten, also mir wollten déi, déi Appartementer och kafen, awer de Proprietär seet, ech wëll net verkafen, ech verlounen. Huet de Loyer gesi mer och ënnendrënner ass ass mengen ech ganz ganz ok. Da soen ech, da kann da kann d'Gemeng och laang Zäit lounen. Mee doduercher, wéi gesot, verschafe mir eis Rou, datt mir net mussen drun denke fir hei ze plëmmen, well dat wär Wär schwiereg, géif ech soen. Bon, dat ass laang Geschichte fir dat doten. Bon, wa mer, wa mer dann dat doten hunn, da muss dat, wat en Appartement ass, eben wéi, wéi mat Schlofkummer, mat, mat Living an a Kichen, dat gëtt dann alles transforméiert an eben a Büroen. An do hunn eis Service technique eng Kéier ausgerechent, dat géif eng 215.000 Euro Invest kaschten, fir dat dann esou Muss jo dann och, et ass net einfach nëmme Büro dran, mä et muss och nach konform, wat wat d'Sécherheet ass vun ëffentleche Gebaier, do mussen och nach zousätzlech Mesurë getraff ginn. Dofir ass dat relativ deier an dat sinn och, dat do ass och d'Gemiwwels derbäi. Voilà. Sinn do d'Miwwel mat dran oder ass dat, ma mer net, ech kann net méi soen. Dach, dach, ech wollt, ech wollt grad soen, déi sinn sinn och mat derbäi. Also am Prinzip misste mer dann duerchginn, dann hu mer do alt erëm eng Kéier 3 oder 4, je nodeem, Raimlechkeete wou mer Büroen hunn an déi mer wahrsch-, déi mer elo direkt net voll benotzen, mee dann hu mer se wéi gesot an Zukunft an respektiv wou ech mierken, datt ëmmer méi, datt dëse Sall ganz oft gebraucht gëtt fir Reuniounen, sief et vum Service technique, sief et vun hei a vun do, an datt mir hei als Schäfferot kommen an dann ass, oh de Büro ass voll, ass net schlëmm, ass jo gutt, Mee et sinn oft Reuniounen, also virun allem Leit, déi an de Service technique ginn, déi mat mat Baugeneemegunge ginn, am do uewe sëtze se zu zwee, dräi an an engem an engem Raum, een Dësch. Wann do e Client kënnt, fir dann d'Pläng auserneenzeleeën, geet net. An da kënnt een nämlech esou en eidele Büro huelen an a mat Leit dohinner goen an da kënnen d'Pläng auserneeleeën an da steeën och net déi aner. Dat ass einfach ass einfach bessert Schaffen. Voilà. Jo. Ech hu just eng, ech hunn eng kleng Fro, well s du gesot hues, et ass de Moment en, natierlech en normaalt Wunn, Wunn, Wunnappartement. Wa mer déi doten Ëmbaute man, also ech wollt eigentlech soen, et ass effektiv en heftege Präis, mee ech ka mer scho virstellen, wann s de fir Büroe muss aménagéieren a mat de Sécherheetsdénger, dat wäert wahrscheinlech dat sinn, wat de Präis wäert ausman, well et ass natierlech vill pro Büro, mee bon, dat ass an. Den Duerchbroch, mengen ech, ass derbäi, dass Abrissarbeiten, ech ginn dovun aus, oder? Mä nee, am Fong meng Fro ass just, hu mer elo fir dee Proprietär, dee weess jo da wahrscheinlech, datt et esou ëmgebaut gëtt, musse mer dat herno, falls en et géif, muss, misste mer erëm zréckbauen och alles? Okay. Dat ass kloer. Ech mengen, dat hu mir gesot. Mir hunn, mir hunn him gesot, datt mir laang, 10 Joer méi loune wëllen. Dat weess hien och an dofir, soss géife mer dat och net maachen. Mee et ass kloer, deen, mir mussen, wa mer do erausginn, wa mer net wëllen, da muss mer natierlech deen Duerchbroch erëm zoumaachen, da muss mer erëm esou maachen, datt et als, als Appartement ze gebrauchen ass, dat ass kloer, jo. Mee wat soll de Proprietär, mir sinn e gudde Locataire, soulaang mir eise Loyer bezuelen, ass hie jo a sech normalerweis zefridden a wann en net méi wëll, da si mer, wäre mer och bereet et ofzekafen. Also déi zwou Dénger, déi, déi bestinn, mee à ce stade wëll en net verkafen, da kritt en e sécher, séchere Loyer an a mir sinn, Wéi gesot, mir haten, ier déi dote Léisung koum, hate mer, hate mer wierklech eis Gedanken an all, an all Richtunge gemaach. Ech hat jo bei Novetus d'Propos gemaach, fir d'Gemeng deelweis auszelageren iwwer d'Marquise. Dat giff de Problem léisen. Dat heescht, da weess ee, wat ee mat den Appartementer giff maachen. Ja, dann hues du awer keen, keen Accès méi zum Dënzel, ne? An dann, an dann, dann ass och d'Fro, wat méchs du mat deem heite Gebai? Nee, also, also mir haten déi Diskussioun, also ech soen, dat war mam Grand Hôtel, wéi deen ze verkafe war, do hat ech, war och eng Idee, well Grand Hôtel, well do kënns de mam Auto bäi an an, mee da bass de aus der Uertschaft eraus, ne? Ech mengen awer elo, dat do ass eng besser Léisung. Einfach als Dings, well mer elo doriwwer, iwwert de Grand Hôtel geschwat hunn, huet d'Gemeng sech och schonn interesséiert eventuell dat, wat elo vis-à-vis, well do jo ganz no elo eppes ze verkafen ass, nee? Oder ass dat net ze verkafen? Ech mengen d'Eckgebai, wou d'Bank soss ëmmer dra war, oder war dat, well dat jo meng ech Büroe sinn. Ass extrem kleng, ne? Dat ass extrem kleng an dat ass net behënnertegerecht. Ass also extrem problematesch. Elo hu mer hei d'Gebai esouwäit, also d'Haaptgebai hu mer elo behënnertegerecht, wou och d'Dieren automatesch opginn. Dat hues de do erëm net méi an dat ass immens kleng. Jo. Ok, gutt, dann beim Punkt E. Ech géif dann dee Kredit vun 215.000 Euro zum Vott stellen. Wien ass domatten d'accord? Ass unanime. Merci. Da komme mer bei de Punkt F. Dat ass de Crédit supplémentaire pour le paiement des loyers dans l'intérêt des bureaux de la mairie. Dat ass genau dat, wat ech gesot hunn. Ech mengen, et sinn zënn 1.000 Euro an 170 Euro Frais, wat, wat jo ganz, ganz moderat ass. An dat do hu mer elo héichgerechent op dëst Joer, well mir, ech mengen, elo vum éischte Mäerz un, he, vum éischte Mäerz un géife mer dat dann, Jo, 10 Méint, genau. An dofir hu mer deen, deen dote Präis dran. Wien ass mat dem Kredit vun 10.500 Euro averstanen fir dëst Joer? Ass och unanime. Merci. Leeft? Hunn ech falsch gesot? 12.200, pardon. Ah, ech hu falsch, vun 12.200, ech hunn falsch ofgelies, jo. Dann de Punkt G. Ah jo. Approbation d'un nouveau crédit pour un monument Tsakor en mémoire de la communauté juive d'Echternach exterminée pendant la Shoah. Dir hutt et gesinn, dat ass esou e klenge Koffer, e Bronzekoffer wollt ech soen, e Koffer aus Bronze, gesäit aus wéi wann et e richtege Koffer wier, deen einfach esou an zur Schicht steet, wou ee mengt, wou een eventuell kéint e Bommenalarm gesot kréien, do steet e Koffer, deen eleng steet. An dee krute mer, mir haten eng Reunioun vum Judas Henri, deen hei war, deen derhannert ass, an dee wollt, ass scho méi laang, mir hate schonn eng Kéier deen, de Judaeum Epternacum, dee Projet, do hate mer schonn eng Kéier dovunner geschwat, fir eben fir d'Shoah och e Monument ze maachen. An mir wollten et awer net beim Monument aux Morts maachen. An hien hat gemengt, lénker Hand dovun, wat ech net gutt fannen, wou eng Wiss ass, wou een verstoppt ass, Eis Propos wär, fir dat ze maachen direkt nieft dem, nieft dem Trapewee, well d'Poarkierch eropgeet. Dat ass e bësse méi, an do ass et relativ vill Touriste laanscht, och wenn do virun den Trapen déi de Koffer hinner setzt, da kënnt een um Morgen eis eng kleng Plaquette maachen. Do huet ech gesinn, verschidde Gemenge maachen eng Plaquette derbäi. An dann ass et awer an der Géigend vum Monument aux Morts, mee awer e bësse separat an et ass touristesch op enger gudder Plaz. De Koffer selwer, dat ass en Künstler deen dee mécht, kascht 4.500 Euro mengen ech. Méi ass et net. Mir hunn 10.000 Euro virgesinn, dat ass fir eventuell nach d'Placke dann nach iergendwéi eng Mise en place ze maachen, fir d'Fixatiounen an esou, datt mer da mat 10.000 Euro giffen erauskommen. Also et ass net. Dass net eis Skulptur vun der Sprangbuss sinn, déi mer elo aschmëlzen an dorausser de Koffer maachen, mee dass en zousätzleche Koffer, dee wou mer hoffen, wou mer natierlech mussen d'Autorisatiounen alleguerten ufroen an och mat Cité Monuments schwätzen, ier mer d'hinne setzen. Dat onbedéngt wëll ech dat nach betounen. Jo, pardon. Wat ech just wollt froen oder bemierken, natierlech begréisse mer dat doten, dat ass eppes ganz Flottes, mee du hues elo grad gesot, et ass e bësse méi héich ugesat am Präis, och fir déi Mise en place an awer och, mengen ech, wat wichteg ass, dass et thematiséiert gëtt, gell, dass et mat an d'Visitten, dass d'Leit dann awer och informéiert gëtt, net dass op eemol an 10 Joer ee sech freet, Firwat steet hei dee Koffer, ne? Dat heescht, dat gehéiert jo dann zur Geschicht, ne? Genau, dat ass déi Plaquette, ne? An dat ass, wat si och gesot hunn, mir sollen och versichen, do mat, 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 mat Fotoen ze schaffe vun deene Leit, déi betraff sinn. Mir hu jo an deem ganzen Judäa Eptanakum hu mer jo déi ganz Saach opgeschafft, do hu mer alles, déi Informatiounen. An mir, dat ass relativ einfach, elo muss mer ebe just kucken, wéi mer déi Plaquette maachen. Also do ass eng grouss, mir waren dat kucken, do ass eng grouss Mauer, dat ass eng Mauer, wou tëschent der, dat ass eng Holz, ass eng steenen Mauer an eng steenen Trap an do ass relativ vill Plaz, wou een, wou een dat kann dohinner maachen. D'Dokumentatioun ass do. Mir mussen elo just ebe kucken, wat mer op déi Plaquette dropsetzen an dofir sinn nach déi bësse méi Sue virgesinn. Also de Koffer selwer ass net esou deier, mee awer, a mir denken awer, datt mer mat den 10.000 erauskommen, jo. An wat een sech och kënnt virstellen, datt een do e QR-Code drop mécht, well mir hu jo och nach déi Stolpersteng, déi mer verluecht hunn an da kënnt een nämlech déi Flyer vun de Stolpersteng iwwer de QR-Code kréien an da kéint een och nach déi dee Wee gemaach. Mir hu jo relativ vill do gemaach a mir hunn d'Buch erausginn. Also mir hunn do vill Dokumentatioun an da kënn een Leit do déi déi Informatioun ginn, déi déi noutwenneg ass an awer och iwwer iwwer en Link, eben e QR-Code nach un déi aner Dokumentatioun, déi mer hunn. Dann hu mer eppes dat schéin ofgeronnt. Jo, gutt, da géif ech fir dat doten Sackermonument, 10.000 Euro zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Unanime, merci. An da kënnt dat Letzt, Approbation de la vente d'une balayeuse aspirateur automotrice. Déi hate mer och, wéi gesot, am Budget, dat war ze spéit erakomm. An dat wär 15.000 Euro, déi mer bräichten, fir déi ze ersetzen. Gëtt do nach eng Fro? Léift? Ah, mir verkafen déi, pardon, upsa, pardon, falsch, falsch, ëmgekéiert, ëmgekéiert. Dat ass déi, mir hunn eng, mir hunn eng nei an déi al géife mer verkafen a fir déi géife mer 15.000 Euro kréien, pardon, falsch gekuckt. Eng Mars. Dat ass dee selwechten, deen se zréckkaaft huet, deen och déi aner. Okay. Mir mussen dat awer ëmmer zum Vott stellen, well dat nämlech da freet den de Contrôle vum vum Financier vum Maire, wat huet Der domat gemaach? Dofir muss de Gemengerot domat d'accord sinn, datt mer déi doten, déi al, wéi gesot, fir 15.000 verkafen, jo. An déi al war net méi goud genuch, oder? Nee, déi huet net, déi huet net méi gebotzt. Déi huet just duerchernee gemaach, awer net, net, et war net propper herno. Dann ass, dat ass vun Zäit zu Zäit muss déi ersat ginn. Maja, da géif ech d'Vente vun der Balayeuse zum Vott stellen. Wien ass domatten d'accord? Och dat unanime, dat huet gefeelt, he? Dann d'Finance communale, jo, et war kloer, mir hunn am Budget ha mer vill, vill Sue virgesinn. An ech sinn ëmmer erëm erstaunt an all Kéiers soe mer, dat muss, muss mer oppassen. An dann geet et op eemol ganz schnell, da seet den, eise Receveur bannent, bannent zwou Woche sinn dann immens déck Rechnunge kommen, dat geet direkt a Milliounen, wann da puer Rechnunge vu Millioune kommen, da geet et op eemol ganz schnell. A mir sinn elo, mir hunn eng Ligne de crédit, do si mer bei minus, minus 4,5 Milliounen, dat ass um Limit. A mir hunn nach keen neien Emprunt. Do wëll ech net méi, ech hätt gär méi e grousse Fallschirm. Dofir maache mer zwou Saachen, also mir froen elo en Emprunt un vu 15 Milliounen, dat dauert e bësse bis mir deen hunn, a mir froe parallel de Punkt B, datt mer d'Ligne de crédit vu 5 Milliounen op 10 Milliounen eropsetzen. Net datt mer wëlle permanent do dranner goen, mee ech hunn, mir hunn dann mam, mam, mam eisem Receveur geschwat, firwat ass dat esou? Jo, mee Lo am Mäerz kommen awer och e ganz Koup Suen. Da kréie mer den éischten, den éischten Deel vun den Dotatioune kréie mer, dat sinn net wéineg Milliounen, an da kommen den Impôt commercial, den éischten Deel. An dat ass ëmmer schwéier schätzen. Et kann elo sinn, datt déi elo kommen, ier mer déi dote kréien, mee dat ass, dat ass einfach, dat ass, dat ass, dat ass immens schwéier kontrolléierbar, well mer elo esou déck Rechnungen hunn. An, bon, dat ass einfach d'Propos, fir, fir manner Stress ze hunn, wéi gesot, déi zwou Saachen. Bon, fir d'éischt den, den, den Emprunt vu 15 Milliounen, dee mer ufroen, bis mer. wa mer elo hei stëmmen, bis en approuvéiert ass an an bis mer en zéien, dat dauert, dat dauert nach méi wéi Woche, bal méi wéi e Mount, zwee Méint eventuell. Mee awer dann dat parallel och dat anert. Mir haten och dat nogefrot, ob dat geet, d'Ligne de crédit op op 10 Milliounen eropzesetzen. Dat ass kee Problem. Awer wéi gesot, voll wissen, datt mer tunlichst vermeiden, fir d'Ligne de crédit ze zéien, well dat sinn héich, héich Zënsen. Jo. Ech hu just eng generell Fro, an zwar bei den, ech ka mech erënnere bei de Recetten, do war ongeféier een Drëttel war dra geweest, wat d'Subsiden ausgemaach huet. Do ware mer zwar ganz optimistesch geweest, mee hu mer do well, elo si jo bal zweeënhallwe Mount erëm oder zwee Méint, ass do well eppes erakommen oder deet sech do eppes en vue? Well dat war eng zimlech eng héich Zomm geweest, déi mer do dran haten. Nee, also de Claude sot elo nach net, mir mussen do drubleiwen. Mir si souwisou, wa mer, mir, mir kréien dat scho all Kees heihinner, wa mer alleguerten d'Recetten, déi hu mer schonn de Gemengerot, da gesäis de, wa se, jo, esou séier wéi se kommen, ne, jo, da, da kucke mer se. Mee bis elo ass nach näischt era, mir mussen drubleiwen. Ech hunn awer och nach haut elo just de Mëtteg De Logementsminister huet mer och gesot, mir kréien och Subsid fir d'Horter Gäert. An och do, mir musse just drubleiwen, awer dat ass, dat geet och relativ, relativ féx. Een, dee ganz schnell bezilt, dat ass, dat ass de Ministère des Sports. Do gëtt en am Virfeld, do brauch een nëmmen, dat ass e flotte System, deen si hunn, Soubal, soubal d'Rechnung do ass, gëtt eng Kéier gekuckt, da kriss de direkt däin Deel, deen s, deen s de zegutt hues, nodeems datt s de, an déi, dat sinn déi, déi am schnellsten aus, ausbezuelen. Mir hunn gesot, wou mer relativ vill opstoen hunn, dat ass, wat d'Héichwaasser ubelaangt, déi kréie mer och, mir waren och nach eng Kéier an der Reunioun do, do kréien déi Suen, mä awer dat dauert alt e bësse méi laang. Mee am Moment, also dëst Joer, also elo Januar, Februar, sinn nach keng Subside erakomm. Jo, jo. Jo, Carole. Vun der Prozedur hier hei, dat heescht, mir approuvéiere elo den Emprunt an da gitt Dir bei d'Banken, fir effektiv dann déi divers Offeren ze kréien, well am Moment ass jo schonn awer och mat den Zënsen eng net onugespaante Situatioun, soudass ee sech do wierklech ganz gutt muss iwwerleeën, respektiv och vill Diskussioune muss féieren, mat weem een herno och e Kredit hëlt. Mir musse souwisou ëmmer mindestens 3 Banke froen. Dat maache mer och ëmmer. Mir froen der heiansdo souguer méi. An da kucke mer natierlech, wat do déi interessantsten Offer hunn. An do sinn och ëmmer Differenzen an den Offeren. An do hu mer natierlech ëmmer déi, déi dee Moment am interessantsten ass. Mir si jo net gebonne mat enger Bank, dat ass kee Problem. Mä mir mussen ofwaarden, bis et erëm ass. Jo, da kënne mer elo nom Vott den. Jo, mä duerno kënne mer, duerno kënne mer eréischt bei der Bank, wat, jo, jo, mussen duerno, jo, jo, da froe mer se eréischt un, jo. Voilà. Jo, Mars. Also eng generell Fro, Du hues gesot, Dir waart elo am Intérieur geweest. Ass do eppes erauskomm elo, wat d'Héichwaasser ubetrëfft a esou? Dat hat Der jo elo an der leschten Zäit. Ja, ganz genau. Dat war eng, eng gutt Reunioun, muss ech soen. Do haten si haten, do war gutt besat, also vun, vun Säit vum Maître haten gesot vill, vill Beamten, déi do dobäi waren an si hunn och d'Problematik dunn emol verstan. Mir hunn dat eng Kéier genau erkläert, wat eis, eis Problematik ass an wéi, wéi vill Schued datt mir hunn. An ech hunn gefrot hei, ech giff, giff mer wënschen, datt mer esou maache wéi, wéi Rouspert-Mompech, datt si de Suivi ginn. An dat, an et geet eis drëms fir nohalteg ze sinn. An do hate mer ebe grad vun notamment vun och vun der Schoul, der Vitry-Schoul geschwat, déi, datt mer déi Iwwerleeungen hunn, ob mer net besser hätten se ganz ewech ze rappen an och komm nei ze bauen eben an eben nohalteg ze bauen, datt se esou gebaut gëtt, datt eben dem nächste groussen Héichwaasser eben net erëm eng Kéier d'Schied sënn. An dat ass déi selwecht Iwwerleeung hat sech jo Rouspert-Mompech zu zu Buer mat mat hirer Schoul a mat hirer Sportshal an do war den Intérêt mat op dee Wee gaangen an si hunn dat och, si hunn dat och verstanen, hunn gesot, okay, da géife mer elo en Dossier maachen an do war de Moien eng Reunioun ebe mat Schréider Associés, well Schréider Associés och de Rouspert-Mompecher Dossier suivéiert huet, fir en Argumentaire ze bréngen an och e ganzen Déngen. An de Moien hu mer en Dossier fäerdeg gemaach fir 20 Milliounen, wou mer hinner ginn an gesot hunn, hei dat doten, wa mer dat elo alles wëlle richteg maachen an nohalteg, da si mer bei 20 Milliounen. Mir ginn elo net dovun aus, datt mer 20 Millioune kréien, mee awer, datt mer awer vläicht 10 oder je nodeem. Awer dat ass, dat, dat si mer elo am Gaang. Den Dossier ass elo esou wäit fäerdeg. Si ginn, si hunn nach e puer Saachen, wou se elo adaptéieren. A wann deen da fäerdeg ass, Froe mer nach eng Entrevue un oder schécken hinnen dat dann eran an dann geet dat. Si hunn awer och ganz kloer gesot, datt si dat dote begréisse wäerten, well dat einfach Sënn mécht fir fir eng Kéier duerch eben duerch dat Héichwaasser net einfach einfach nëmmen ze reparéieren an dann ze waarden bis d'nächst Héichwaasser kënnt, mee einfach e bësse méi nohalteg an an d'Planung ze goen. Dat hu si agesinn. Ech hunn dann gesot, hei d'Waasser geet de ganzen Territoire vu Lëtzebuerg erof an an all d'Waasser vun all de Flëss kritt letztendlech duerch d'Sauer a kënnt hei duerch d'Sauerdal erëm an mir, et ka jo net sinn, datt mir mussen dofir eleng opkommen. Dat dat ass hinnen och bewosst, ne. Mee Do hunn se emol deen dee ganzen Vue d'ensemble gesinn an a mir haten och jo eis eis Planungsbüro mat mat dohinner geholl an dat dat gesäit gesäit gutt aus, jo. Jo, jo. Just, datt ech elo richteg verstanen hunn, dat heescht déi 20 Millioune vun deenen se schwätzt, dat sinn elo mol alles zesummegedroen, fir hinnen dat dann esou ze rapportéieren an ze kucken op déi Basis hin, datt mir dann dee Moment de Subsid zréckkréien, ass et esou? Jo, also mir hu gesot, ech hat dat deemools scho gesot aus dem Bauch, an elo huet de Schréider huet dat eng Kéier elo genau berechent, genau nogeluecht, datt dat ganzt Héichwaasser letztendlech d'Gemeng Iechternach, wa mer, wa mer fäerdeg sinn, 20 Milliounen kascht huet, ne. An da mer, also mat, mat allem drum und dran, och mat, och mat deene Containerléisungen, mat deene provisoresche Léisungen an, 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 ne. An datt mer dann, datt, datt si eis do méi, méi staark mussen ënnerstëtzen, net nëmmen, net nëmme wéi gesot déi, déi puer Rechnungen, déi mir hinne ginn, wou mer direkt Reparaturaarbechten, mee well mer do och musse jo ëmpla, ëmplanen an, an dat huet einfach eng, eng enorm finanziell Repercussioun. Jo, an dat, voilà. A lo, lo kréie se e propperen Dossier, wou se dat da genau gesinn an dann, da musse mer kucken, wou, wou, wou mer erauskommen. Mee letztendlech suivéieren si deen Dossier elo anescht wéi, wéi, wéi just eenzel Rechnungen, jo. Ok, wann elo keng Froe méi sinn, da géif ech elo fir d'éischt de Punkt 8 a, also Approbation d'un emprunt, also 15 Milliounen, dat ass elo wat mer elo emol zum Vott stellen, géif elo 15 Milliounen zum Vott stellen elo. Ween ass domatten d'accord? Deen Emprunt froe mer dann un. An de Punkt b, Mir froen dann eis Ligne de crédit, déi mer 5 Milliounen hunn, op 10 Milliounen och eropzesetzen. Wien ass domatten d'accord? Ass och unanime. Merci. Dann komme mer bei de Punkt 9. Ah jo, mä dat ass genau, dat ass dat Appartement, vun deem mer virdrun geschwat hunn, ne? Do de Contrat derbäi hutt Der gesinn. Wéi gesot, 1.000 Euro Loyer de Mount an 170 Euro Fräen, wat ech fannen ganz verstänneg ass. Dat ass de selwechte Loyer wéi mer wéi mer virun zwee oder dräi Joer fir dat anert Appartement bezuelt hunn. Do sinn déi sinn wierklech net, déi sinn net op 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 de Su aus. Si si ganz ganz fein. Voilà. Keng, wa keng Froe sinn, géif ech dee Contrat de bail zum Vott stellen. Wien ass mat d'accord? Ass och unanime. Merci. Da komme mer bei de Punkt 10, Création de postes. Hei hu mer virdru scho geschwat am Huis clos. Also un électricien avec Diplôme de brevet de maîtrise, dat ass wéi gesot, mir hunn een Elektriker, e Meeschterelektriker, dee geschwënn a Pensioun geet an net direkt, mir wollten awer parallel fueren, wollt elo mol eng Création de poste maachen. Wann deen dann approuvéiert ass, da schreiwe mer aus, dann hu mer Interviewen an dann, wa mer ee gudde fannen, dann brénge mer deen eng Kéier an de Gemengerot, da stëmme mer deen a bis dee da gekënnegt huet, dat dat dauert, da bass de séier 6 Méint um Gaang. Dofir ass dat ni ze fréi fir elo mol fir d'éischt Création de poste ze maachen. An wann den aneren an der Pensioun geet, da gëtt deen net ersat. Also dat ass just nëmmen, datt mer parallel kënne fueren an dat ass elo kee méi, dat ass elo kuerzzäiteg ee mol méi an da wann deen aneren an der Pensioun geet, dann ass dat d'selwecht den Effektiv. Wann gelift. Wann s de eng Création de poste méchs an herno sees de dann, da misst jo erëm eng Kéier dann. Da kanns de eng, kanns de de Poste, deen anere Poste kanns de annuléieren, kanns de maachen, jo. Muss dat och e bësschen. Jo, wann s dat méchs, jo, jo. Well dat hu mer bis elo nach. Jo, mir hunn se opstoe gelooss, well mer se. Ah, ok, am Fall wou eppes da wier. Mee, mee du kéints awer, wann s de, wann s de drop häls, kanns de och soen, hei, deen, mir hunn, mir hunn 3 Elektrikerposten, mir brauchen nëmmen zwee, a mir, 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 da cancele mir, dat kanns de och maachen. Da géif de Gemengerot muss dat och stëmmen, jo. Jo. Mee Création de poste kascht näischt, soulaang s de net belees. Mee wann s de Création de poste hues, da kënns de nämlech direkt dono kënns de een engagéieren. Mee och do gëtt de Gemeng, Gemengerot gëtt zweemol gefrot, ne, eng Kéier wann s de Créatioun hues an eng Kéier wann s de engagéiers, ausser bei den Aarbechter, ne, sa bei de Salariéen, jo, do net, jo. Ok, dann giff ech d'Création de poste vun engem Meeschter Elektriker zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Ass unanime, merci. Da komme mer, hannendrun ass nach eng Création de poste, dat ass en Employé communal carrière A2 pour le remplacement d'un fonctionnaire faisant valoir de ses droits de pension de vieillesse. Dat ass, wéi gesot, hei am Sekretariat. Fir, dierf ech den Numm soen? Nee. Mä gutt, mir hunn ebe gutt, mir hunn am Sekretariat eng Persoun, déi elo am September, éischte September a Pensioun geet, ne? Éischten November. Ah, maja, an do versiche mer einfach elo en, och do erëm parallel ze fueren, datt mer een, ee fanne fir dat ze maachen an dann herno fält deen erëm ewech. Jo, ech hunn Service culturel, da hunn ech keen Numm gesot, da wësst Der, wien et ass. Hei ass elo en Employé communal viséiert. Dat soen, du hues jo och Fonctionnaire oder Salarié. Firwat ass elo hei spezifesch en Employé communal kreéiert soll ginn? Jo, well mer net sécher sinn, ob mer Fonctionnaire fanne fir deen dote Posten. Jo, do hu mer geduecht, den Employé communal ass ëmmer e bësse méi breet, dee kann, wann et en Employé ass, dee kann och dann dono kéint en nach d'Exame maachen, da kann en och fonctionnariséiert ginn. Wann s de elo e Fonctionnaire siche gees, ass schwierig, vermute mir, datt et méi schwierig ass wéi en Employé ze fannen. Ass méi grouss op, bon, jo. Wa keng Froe sënn, da giff ech den Employé communal Carrière A2 zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Merci. Unanime. Dann komme mer bei de Punkt 11. Ah, Ben, ech mengen, dir kanns du et soen, ne? De Punkt 11 ass en Avenant mat der Valorlux. Do lung de Kontrakt lo leider net derbäi. Ech hunn deen awer hei, wann een dee wëll. Do ass d'Konventioun ass am Dezember ausgelaf an heimatter verlängere mer se nach eng Kéier ëm e Jar. Et geet ëm déi blo Säck mat der Valorlux. Méi ass et am Fong net. Wann do keng Froe sinn, da géif ech deen, déi Konventioun zum Vott stellen. Wien ass domat d'accord? Ass och unanime. Merci. Da komme mer bei de Punkt 12. Dat ass Approbation de quatre actes notariés pour vente de terrains situés Montée Stroossknäppchen. Dat ass net ganz vill. Dat ass, mir hunn déi, déi, déi Montée Stroossknäppchen nei gemaach an déi Strooss komplett nei gemaach an do hu mer e bëssen, bëssen, bësse méi ronn gemaach, manner eckeg. Do hu mer e bësse geschnidden An do sinn dann heiansdo en Deel, wou mir vun engem, vun engem Privaten ewechgeholl hunn oder ëmgekéiert, esou datt déi just op der Strooss sinn. Dat si sou kleng, kleng Stéckelcher, wou ganz oft en Notaire net ganz gäre mécht. Dat ass vill Aarbecht fir, fir, fir wéineg Loun. An dat ass awer net ganz richteg. Mir hunn et awer hei elo hikritt, datt mer dat alles regulariséiert hunn. Do war e kleng, kleng Montant, an ech mengen deen déckste war eng, ech war 250 Euro, déi bezuelt ginn ass. Mee domat ass awer einfach d'Proprietéitsverhältnisser richteg. Dat ass keen deen e Stéck an an der Strooss oder e puer Zentimeter an der Strooss huet, dat sinn sinn u sech just Klengegkeeten, mee dat ass dat ass den Ënnerscheed, hat den Notaire och gesot, zu Lëtzebuerg zu anere Länner, an anere Länner mécht keen déi Aarbecht an hei versicht mer awer ganz korrekt ze sinn, mee dat mécht mécht awer Sënn. Wann do keng keng Froe sinn, da géif ech déi 4 Akten einfach esou zum Vott stellen. Wien ass domatten d'accord? Dat ass och unanime. Merci. Vill Aarbecht fir wéineg Loun. Dann Approbation d'un don à la Stëmm vun der Strooss. Ah, dat hutt Der vläicht gesinn, do hat mer, meng ech, eng Foto gemaach. Och wann Der ënnen an d'Receptioun kënnt, da gesitt Der och den Scheck do hänken. An wou kommen déi 3.000 Euro, déi mer proposéieren? Mir, mir kréien ëmmer fir Neijooschdag e ganz Koup Neijooschkaarten an ech perséinlech fannen déi Neijooschkaarte verschécken, ja, also ech kréien enorm vill, ne. Ech hunn dann zwou Fënsterbänke voll stoe vun all méigleche Firmen, vun all méiglechen Associatiounen. Ech fannen dat perséinlech net, net, net nohalteg. An ech sot, mir, mir verschécken och keng, mir verschécken als Gemeng keng. An dat, wa mer se géife verschécken, géif dat awer kaschten. Du hues jo dann den Drock an d'Timberen. Ech sot, da komm mir huelen déi Suen, da maache mer eppes Guddes dervunner. Dat heescht, anstatt datt mir Neijoschkaarte verschécken, hu mir einfach un d'Stëmm, un déi un der Strooss geluecht, un d'Stëmm vun der Strooss, an hu mer déi geruff, hu gesot, hei mir géifen Iech déi dote Sue ginn, datt Dir eis dat kascht hätt. An da fannen ech, hu mir eppes Besseres gemaach wéi wéi Neijoschkaarte verschéckt. An déi waren ganz, ganz frou doriwwer. An ech mengen, déi hunn, déi hunn och e Projet, Iergendwann en Haus am Ettelbréck, genau, wou, wou, wou mir dann en Deel dovunner participéieren. Also déi waren, déi waren richteg happy. Ëmsou méi, well, well mir, firwat si mer op déi dote komm? Well mer awer elo scho bësse méi wéi ee Stroumert hei zu Iechternach hunn, wou mer eis doriwwer Gedanke gemaach hunn an och do e bësse Kontakt mat hinnen opgeholl hunn. A mir si elo nach net esou wäit, datt mer mussen hei iergendwéi eng, eng Structure d'accueil maachen, mä dat kann awer sinn, datt mer awer och eng Kéier an déi Situatioun kommen an dann ass, maachen si mengen ech awer eng, eng flott Aarbecht an dofir war dat d'Idee vun, vun deem Don do, jo. Jo, du hues eigentlech alles gesot, mee ech hat mer als Fro eben och opgeschriwwen, firwat d'Stëmm vun der Strooss, well se vill an der Stad Ettelbréck schaffen, an ob do e Kontakt gewiescht wär wéinst Iechternach. Ech menge mir wëssen esouwuel vun der Sécuritéit, mee awer och ebe vu Leit, wéi s de elo gesot hues, mir ee bekanntene Strummer hei, mee mir sinn net à l'abri, oder et weess ee mol net, hunn si do iergendwéi schonn Chifferen och hei vun Iechternach? Also war do elo en Austausch? Du hues gesot, du hues mat hinnen, bass un si erugetrueden. Ass do elo en Austausch? Dat heescht, hunn si do Iechternach och um Radar? Hunn si eppes gesot oder net? Nee, also wéi gesot, bis elo hate se se net. Mä mir haten, wéi mir se dunn heihinner, mir haten se heihinner geruff, se waren op dem Dënschdeg, war mir Schäfferot mat, mat, mat der Presidentin, ne, zesummen, da hate mer dunn, dunn hate mer den Austausch gehat an si hu gesot, jo, wann, wann Dir eppes wëllt maachen, mir sinn natierlech do derbäi. Ech, mir hunn elo de Besoin net, mä dat, dat kann awer sënn, wann dat elo an déi do Richtung weidergeet, datt mer awer mussen fir an déi do Richtung denken, ne. Also si, si ginn, si sinn net déi, déi elo proaktiv elo un d'Gemengen eruntrieden, dat ass éischter ëmgekéiert, d'Gemenge solle soen, hei mir hunn, mir hunn e Besoin, kënnt Dir wann Schiff hëllefe kommen. Dat ass e bëssen an déi dote Richtung wou et geet an voilà, jo. Wa soss keng Fro, da géif ech deen, deen Don vun 3.000 Euro zum Vott stellen. Wien ass mat d'accord? Ass och unanime. Merci. Da komme mer bei de Punkt 14, dat sinn zwee Morcellementer. Vu Parzellen an der Industriezon. Dat ass vum Ministère de l'Économie ugefrot ginn. Dat si Klengegkeeten an déi maache Sënn. A mir mussen dat awer, wéi gesot, iwwert de Gemengerot stëmmen. Wann do keng Fro ass, da géif ech déi zwee Morcellementer zum Vott stellen. Wien ass domatten d'accord? Och unanime. Merci. Da si mer do duerch. Ben, hu mir iergendwelch Informatiounen? Communication. Mir haten där Energiespuerkitten bestallt, 250 Stéck. Déi si schonn alleguer fort. Mir hunn elo nach eng oder zwou Paletten nobestallt. Dat gëtt gutt ugeholl vun de Leit. Ech hätt Iech gären haut och nach een ausgedeelt, mee vue dat se alleguer fort sinn, Musst der da mat ärem Ticket laanscht kommen an da kritt der een. Ok, da si mir mat den Informatiounen duerch. Da komme mer bei d'Froen. Wa mech net alles täuscht, war déi gréng Fraktioun déi éischt, déi d'Fro gestallt huet. Jo, merci fir d'Wuert. Dann dräi kleng Froen eigentlech, wou mer wollten nofroen. Dat Éischt, mir hate virdru scho vum Héichwaasser geschwat. Hei elo vläicht e bëssen en anere Volet. Mir hunn dat schonn eng Kéier nogefrot gehat am Gemengerot, wou der, wou mer deemools d'Äntwert kritt hunn, dass Etüden eigentlech an Optrag ginn gi wären an och de Krisemanagement opgeschafft sollt ginn, dass Der Iech dat virgeholl hat an dass mer dat géifen dann eng Kéier virgestallt kréien. Voilà, wéini mer dat, wa wa jo, mir wësse jo, dass et gemaach gëtt, och virgestallt gëtt an eben och, ob do verschidden an de Kaarten Upassunge gemaach gëtt, voilà, ob een do eng Kéier kann Feedback kréien. Merci. Jo, gi mer, gi mer ganz gären. Awer den, de Büro, dee mer beoptraagt hunn, ass nach net fäerdeg. Mir hunn scho e puermol nogehaakt an dat ass, dat ass e bëssen, bëssen. traureg oder iergerlech, déi Bureaux d'études, sinn se iwwerlaf oder wourunner läit et? Mee a vill, a ville Punkten, dat ass net nëmmen deen doten Dossier, wou se net schnell liwwere respektiv wou wou ee muss permanent nohaken. Dat ass, dat ass fir eis och e bëssen ustrengend, fir ëmmer erëm ze soen, wou si mer drun? An dann, et kënnt net. Mir sinn net ganz frou, datt et nach net do ass, mee mir hunn et nach net. Mir wäerten elo nach eng Kéier nohaken. An natierlech, wa mer déi Resultater hunn, gi mer ganz gär Gemengerot déi weider, direkt, ganz kloer. An do mussen natierlech Kaarte mussen ugepasst ginn, mee et ass och, et ass och déi ganz Saach, wou mer, wou mer den eenzele Bierger Informatioune wëlle ginn, wat si kënne maachen a wou se kënnen Hëllefe kréien. Dat ass dee ganze Package. A mir hunn dat engem grousse Büro an Optrag ginn a mir sinn nach ëmmer net do mat Resultater, wou mir net frou sinn. A lafen dann do am Moment elo nach iergendwéi proaktiv Hëllefe beim Bierger oder hänkt dat elo dovunner of vun de Resultater? Wou si mer do drun elo? Ass nach, sinn nach Ufroe, stinn nach Saachen op mat verschiddenen Awunner? Also de Den de Konto, dee mer extra dofir opgemaach haten, ass eidel. Also do ass deen, dee wollte mer och elo zoumaachen, also deen ass zou, well mer just déi Asbl awer och dofir an also net méi hunn. Also déi Asbl ass jo extra gegrënnt ginn, fir fir dee Konto opzemaachen an dann och déi Analys vun dem Dossier ze maachen an dann den Konto eidel ze maachen. Deen ass elo eidel säit, mengen ech, also et ass Dezember 2022, wou mer wou mer en eidel gemaach hunn. Mir hunn dat also dat also finanziell Hëllefen hunn hunn déi Leit elo net méi krut. Dat ass all den Dossieren, also déi déi hate mengen ech 5 Rappelle krut fir fir eben déi Demande nach ze maachen. Mir hunn dat nach verlängert gehat. Mir hunn wierklech gewaart, et ass näischt méi komm an dunn hu mer den Konto zou zougemaach. Wann s de Konto zougemaach, dat heescht waren dann nach Suen drop, also oder sinn se all verdeelt gewiescht? All, all Suen waren all verdeelt an du war et op null war se zougemaach. Mhm. Ähm, ech mengen déi zweet déi mer erageschéckt haten, dat war wéinst dem äh, Pop-up Store, wou mer wollte froen, voilà, wou do ähm, Nouvellë sinn. Dat heescht éischtens, wéi vill Ufroen äh, do agereecht gi sinn. Ech mengen, Dir hutt jo eng Campagne do lancéiert, fir datt d'Leit sech kënne mellen. An och, voilà, voilà, wéi eng Demande zréckbehalen ass, respektiv wéini et da kann opgoen. Jo, dat war net dee grousse Succès. Mir hu 4, 4 Demanden erakritt, woubäi zwou net wierklech nohalteg an interessant fir eis waren. Dat ass een Dossier, dee ganz interessant ass, deen awer nach net den Dossier ganz eraginn huet, wou mer, dofir hu mer e bësse gewaart. Wann deen elo net geschwë kënnt, dann muss mer deen anere vun deenen, deenen zwee huelen. Also d'Decisioun hu mer, wéi gesot, nach net geholl, mä mir wollen awer och elo relativ schnell fueren, well soss huet, soss hu mer erëm fir dës Saison näischt, näischt dobannen. Also et war elo net deen, dee grousse Renner, mä mir hunn awer gesot, also zwee, wann deen een elo net den Dossier ganz eragëtt, dann hu mer awer een, deen, deen awer dann kënnt relativ schnell, zäitno ufänken, jo. An dann déi drëtt Fro, do ware mer e bëssen iwwerrascht, dass et eigentlech net um, um Ordre du jour wär, mee et ass awer vläicht einfach nëmmen elo mol fir ze froen, wéi mer do virginn. Mir hate jo vum Ministère de la Mobilité, wou den Här Bausch zu Iechternach war, eng neit Konzept fir de Bus virgeschloe kritt, wéi si sech Gedanke gemaach hunn. Hien huet et och scho relativ erkläert beim éischte Spuetestéch do vu Morgenstern, a wou gesot ginn ass, et wären nach net all d'Avisen eran. Huet schonn een do en Avis eraginn? Mir wollten do en Avis schreiwen. Mir hate gemengt, dat wär haut um Ordre du jour. Wéi gi mer do vir? Oder hutt Dir als Schäfferot mol vun Iech aus en Avis gemaach, wéi gi mer do vir? Jo, also do war effektiv immensen Zäitdrock. Ech mengen, dee Moment, wéi den den Här Bausch hei am Gemengerot war, dat virgestallt huet, an dann bis op de Spatestich, do war net vill Zäit. Huet gesot, do muss mussen déi eenzel Fraktiounen en Avis eraginn. An et hat keen eppes eraginn. Ech hat awer och net extra nogefrot, mee letztendlech hat hie gefrot, ne. An dunn dunn huet Dunn huet den awer dunn den Beamte vum vum Här Bausch nogefrot, Jo, kann den Här Bausch da lo dat dote beim Spatenstich soen oder net? Dunn hunn ech gesot, Jo, e kann, e kann dat soen a prinzipiell wäerte mer dat dote begréissen, mee ouni, ouni Ären Avis ofzewaarden. Dat heescht letztendlech, wann Der wëllt, kënnt Der ganz gären en Avis eis ginn, da kënne mir him den eng eraschécken. Mee hie wollt relativ schnell einfach nëmme fir de Spatenstich wëssen, Dierf ech eppes soen oder dierf ech näischt soen? An dat hat ech dunn op meng Kap gesot, ech fannen dat interessant, jo, kann se et soen, ne? Quitte datt, datt, datt nach vill Detailer gekläert gëtt an och virun allem, ech mengen, do, do musse mir jo Parkplazen opginn an do läit eis um Häerz, datt mer do musse kucken, datt mer fir d'éischt. Alternativparkplazen hunn, ier mer déi aner opginn. Dat heescht, datt mer och vum Timing hier mussen eis eens ginn. Mä vum Prinzip fannen ech déi ganz Saach awer flott an an ech denken och, datt datt deen deen Helleg Kräiz Parking, datt se deen och net esou schnell, dat muss jo geplangt ginn, ech denken, datt mer do e bëssen Zäit hunn. Mir kënnen awer duerchaus, wann Dir all Fraktioun wëll en schrëftlechen Avis ginn, da kënnen mer och nach eng Kéier nach eng Kéier separat schécken. Also ech hat do, ech war do e bëssen, mir haten net genuch Zäit, ech sot okay, Am Prinzip schonn, awer jo. Ech fannen et relativ schwiereg fir elo schonn en Avis ofzeginn op déi Informatiounen déi mer bis well hunn. Do ass geschwat gi vun engem zweeten Arrêt dee soll derbäi kommen, wou net gewosst ass wéivill Parkplaze fortfalen. Et ass vun 20 geschwat ginn. Ech si mer sécher wa mer fäerdeg sinn, dann da sinn et der méi wéi 20. Dat heescht, ech géif et scho flott fannen, wa mer awer schonn e Plang hätten, wou dat Ganzt mol agezeechent ass. An da muss een sech natierlech och Gedanken, mir mussen ons bewosst sinn, datt mer da keng zentral Plaz méi hunn, vu wou d'Busser an all Richtunge fortginn. Dat heescht, Akac, wann ee vun Akac fiert, da kënnt een net méi Richtung Dikrech. Dofir muss een da bei de Cactus goen. Ech mengen, dat sinn alles Saachen, do solle se ons elo mol soen, konkret soen, wéi dat Ganzt soll oflafen. Also ech weess net, wéi mir elo dorops hin do elo kënnen en Avis ofginn, well mer am Fong nach net vill um Pabeier gesinn hunn. Also genau dofir hu mer déi Fro gestallt, Ben, well ech fannen, mir missten och eng Kéier ënnert eis dodriwwer schwätzen, gell? Dat heescht, mir kruten dat jo just virgestallt an dunn ass et schonn public gesot ginn. A quitte dass mer alleguerten, wéi s du richteg, dat hues de richteg ageschat, Yves, dass mer, mengen ech, alleguerte favorabel, an d'Fro war jo eigentlech vum Ministère, ob si kënne weider an déi Richtung iwwerhaapt plangen, ne, iwwerleeën. An dat war elo e bëssen d'Fro, wéi gi mer vir, dass een do eng Kéier dann awer ënnert eis emol, voilà, fillt, wéi, wéi si mer dozou agestallt, Ben, dass et net bis an all Detailer geet, dat ass ganz sécher. An dat wëll ech nach drunhänken, well ech fannen, dat Buskonzept, dat ass, muss jo och wierklech an der Planung ganz gutt nach weider geduecht ginn oder méi wäit geduecht ginn mam Morgenstern, gell? Well wa mer gesinn hunn bei der Biergerversammlung alleguerten déi Remarken, déi gemaach gi sinn, vum lénks ofbéie fir bei de Lycée, ne, wann wa mer bei der Schräinerei, do hunn ech de ganz Zäit bei mir geduecht, oh Gott, alleguerten déi Remarken, déi kommen, schonn ouni datt d'Leit wëssen, datt do dann och nach all déi Bus, also dat muss jo openeen ofgestëmmt sinn an do musse mir als Gemeng, wéi mir all Kéiers soe, quitte datt et Projete sinn aus der Stad, musse mir als Gemeng dohannert bleiwen, datt dat dann awer och dono alles openeen ofgestëmmt ass, ne. Also ech fannen et relativ schwiereg fir op deenen Donnéeën, déi mer bis well wëssen, fir dorops hin eng Entscheedung ze treffen. Dat heescht, se sollen ons awer do emol am Detail soen, wéi, wat a wou. Ech mengen, ech mengen, ech mengen, Dir sidd Iech eens. Ech mengen, dass awer genau dat, dat ass, wéi ech gesot hunn, prinzipiell jo. Dat heescht, d'Fro ass, Sollen se weiderplangen? Ech menge jo, an dat ass dat, wat s du frees. Si solle weiderplangen. Ech kann, ech, wann Der dat wëllt, mir kënnen och e Bréif maachen, datt mer elo eng Kéier am Gemengerot geschwat hunn. Mir, mir kënnen och nach e bëssen ofwaarden, datt mer soen, okay, dreift déi Planung weider, da gesi mer dat, well nämlech wa si d'Planung weiderdreiwen, wa mir och besser gesinn, wat et gëtt. An domat ass jo nach näischt, näischt geschitt. Ech mengen, dat ass zweemol dat selwecht, ne? Äh, nee, mee ech mengen, dat ass nämlech, voilà, du hues mer d'Wierder aus dem Mond gewurscht gesot, ech mengen, do ass jiddwereen d'accord. Mee ech menge scho, wann s de schonn awer oder schonn déi Chance hues, an dofir fannen ech dat ganz gutt awer, datt dann d'Äntwert war vum, oder op d'mannst mol vun dir aus, fir ze soen, prinzipiell jo. Well ech mengen, wann s de natierlech schonn e Ministère hues, dee seet, mir schaffe proaktiv un enger Léisung fir Iechternach, ouni datt se elo explizit gefrot gi sinn, an dann och nach soen, wéi mer et jo gesot kriten, och potenziell mat quasi ganz finanzieller Ënnerstëtzung. Ech mengen, dat ass schonn eng Chance. Mir reegen eis jo oft zu Recht och driwwer op, wann et net esou ass. An ech mengen, hei wier et elo, meng ech, wier et scho gutt, an dann, an da komme mer jo dohinner, datt mer déi Informatioune kréien, datt mer soen, wann ech giff, jo, emol weider schaffen an dann awer vläicht se froen, ob se deemnächst, wann se weider geschafft hunn an et nei Donnéeë gi vläicht nach eng Kéier kënnen am Detail presentéiere kommen. Ech denken, dass et wichteg wär, fir effektiv e positiivt Signal a Richtung Ministère zréckzeginn, well et jo duerchaus ze begréissen ass, dass si am Fong aus där Ufro, déi jo initial déi war par rapport zu dem Parking beim Hellege Kräiz, dat si am Fong dorauser elo e bësse méi grouss geduecht hunn, wat am Fong fir d'ganz Stad Iechternach interessant ass, dass ee villäicht dann. an där positiver Äntwert awer schonn déi eng oder déi aner Indikatioun gëtt iwwer Saachen, wou mir eis nach Gedanke maachen a wou et nach misst méi kloer ginn. Ech wëll elo nach een Element nach mat an d'Diskussioun ginn hei. Dat ass am Fong déi Propositioun, fir mat de Bussen duebelspuereg iwwert d'Moartplaz kënnen ze fueren. Do muss een natierlech bedenken, dass mir elo an der aktueller Situatioun gesot hunn, dass soulaang wéi mer net kënnen e Shared Space maachen iwwert d'Moartplaz, dass mer doduerch elo dee Sens unique gemaach hunn, wou mer jo zousätzlech Parkplazen awer geschaf hunn, déi mer dann awer och eigentlech elo net wëllen direkt verléieren. Wa mer der elo nach géifen a Kack verléieren, géif ech elo ze bedenke ginn, dass et wichteg wär, fir zumindest soulaang wéi dee ganze Projet vun der Innerortsëmgehung nach net fäerdeg ass, dass mer do dee Sens unique awer géife behalen an da kéint dee Moment net den double Sens vun de Bussen do entstoen. Mee generell meng ech ass et wichteg, dass mer dee dat positiivt Signal zréckginn, mat eebe vläicht nach e puer Froen oder Iwwerleeungen, déi een nach kéint mat op de Wee ginn, fir dat e bësse méi konkret ze plangen. Mir hunn nach kee Bréif gemaach, dat hat just den, de Joël hat just e Mail gemaach, fir, fir just ebe just fir de Spatenstich. Mä ech proposéieren Folgendes, ech mengen, ech hunn déi Persoun, mir sinn eis do méi oder wéiniger eens, mir, mir, mir preparéiere Claude e Bréif an da vermaile mer deen un de ganze Gemengerot an da seet jiddwereen nach, bis mer de Bréif, mer eis eens sinn, datt mer einfach de Bréif ginn, einfach prinzipiell, datt mer dem François Bausch schreiwen, datt mer, datt mer prinzipiell dat dote gutt fannen a mir géifen hien encouragéieren, fir dat, fir d'Planung weider ze dreiwen an mat, mat där doer Remarque, datt do e Punkt ass, wou, wou mer, wou mer um Enn e bëssen drop opmierksam maachen an dann, an dann, dann muss mer iterativ un dee Projet erugoen. Also eisen Avis, et ass kee fäerdegen Avis, deen ass fäerdeg, mir hunn eppes geschriwwen, ech, mir ginn Iech dat dann och eran. Do war eben och déi Iwwerleeung vun, datt et muss ugepasst sinn. Mir hunn och eppes iwwert de Bus, iwwert de Shared Space, also déi, déi Saachen, déi Gedanke stinn och do dranner. Hei war elo d'Fro, wéi gi mer vir? Voilà, ech mengen, dat doten ass dann eng gutt Saach. Mir ginn dat dann eran an dann. Da schaffe mer dee Bréif do weider oder Ärem Avis weider a mir schécken dee ronderëm. Da soll jiddweree säi Pefferkär bäibréngen a wa mer, wa mer soen, hei elo ass de Bréif gutt, da schécke mir deen eran, dann hu se dat schrëftlech an da, da kënnen si weider, da kënnen si weider plangen an, an, a wéi si, wéi si an der Planung weiderkommen, gesi mer, hei dat doten ass gutt, dat ass net gutt an ech mengen, genau, genau, well dat do ass e Projet, deen, deen net à court terme ze maachen ass, ech mengen dat ass éischter à moyen terme, mä awer egal, déi musse mat Zäiten ugefaange ginn ze plangen, jo. Okay, gutt. Schütt. Dann ass et un der DP. Jo, merci. Mir hunn och 3 Froen. Déi éischt betrëfft déi nei Grondschoul. Do ginn d'Aarbechte jo relativ gutt weider, dat gesäit een um Site. Do war an der Diskussioun, wéini datt déi nei Schoul soll opgoen. Do war ee Moment geschwat vun no Ouschteren. Duerfir d'Fro, wéini datt mer do plange fir déi nei Schoul effektiv funktionell ze maachen. An, an dat geet e bëssen op och op dat zréck, Ben, wat s du virdrun am Kader vun där Strategie vun, vum Naturpakt gesot has, wéi mer elo de Schoulehaff aménagéieren, well ech hunn elo net direkt erëmfonnt, dass mer an de Pläng do schonn grouss Aménagementer dran haten. Et ware puer Iwwerleeungen do. Do gesäit een och elo, dass do schonn ugefaange gëtt ze aménagéieren. Dat gesäit esou aus, wéi wann zwee Elementer vu Spillplaz eventuell géifen dohinner kommen, mee dofir d'Fro eben, wat elo do konkret gemaach gëtt an ob eben do och Gréngfläch elo mat agefüügt gëtt an deen neie Site a vläicht och wéi dat elo zougemaach gëtt, well do ass jo awer och eng Strooss, soudass dat jo och muss ofgetrennt gi vun där Strooss, fir dass do awer de Schoulehaff getrennt ass vun dem Rescht. Jo, also mir sinn, mir sinn do am Timing a mir haten esouguer de, net, net gesot no der Ouschtervakanz, mir hate gesot tëschent der Fuesvakanz an der Ouschtervakanz, e bësse méi optimistesch. Awer wéi gesot, mir musse waarde bis d'Alentoure fäerdeg sinn. Dat ass genau de Punkt, well bannen an, an der Schoul ass souzesoen alles fäerdeg, et ass just d'Alentouren, déi nach net fäerdeg sinn. An mir maachen elo net wéi de Lycée mat der Sportshal, mir waarden nach bis d'Alentoure fäerdeg sinn, ier mer d'Kanner an, an d'Gebai eraloossen. Awer dat, dat scheint awer elo ganz zäitno kënnen méiglech ze sinn. Bei den Alentour'en natierlech gëtt de Schoulhaff zur Strooss ofgegrenzt. Dat ass ganz kloer, och datt d'Kanner net kënnen op d'Strooss lafen. An do sinn och Gréngfläche mat virgesinn. Do ginn och Beplanzunge gemaach, ganz kloer. Mir maache kee Bëtongs sterilen Déngen. Dofir hu mer jo den Ernst and Partner, de Stefan Jacobs, deen genau fir d'Alentouren zoustänneg ass. An da gëtt dat doten. Mengen ech e ganz flotte Schoulhaff. Wéi gesot, mir hate jo och gesot, mir géifen net an engem Coup plënneren, mir géifen esou e pedagogesche Projet doraus maachen, datt d'Kanner selwer plënneren, an zwar esou Cycle fir Cycle, datt si selwer, also mir brauche keng Miwwelen ze plënneren, dat ass jo alles nei bemiwwelt, si musse just hir hir Hefter oder ech weess net wat mat hunn, datt d'Kanner einfach zweet-, dräimol mat hirem Enseignant vun der enger Schoul an déi aner ginn an datt si selwer, an net, net datt si no der Schoul kommen an elo ginn, fir, no der Vakanz, pardon, datt se fir der Vakanz an der enger Schoul waren an no der Vakanz an der anerer an se et net matkritt, mä datt se wierklech selwer plënnern, dat ass och, fannen ech, en gudden, an dat hunn och d'Léierpersonal huet dat esou preparéiert. Dat heescht, dat, dat, dat zéit sech dann iwwer e puer Wochen, dat Geplënners, an dat, dat hëlleft och, fänkt un uewen, uewen ze, ze fëllen an dann ëmmer méi erof, dat heescht, datt, datt een nach méi lues an dann och kann reagéieren, wann eppes net gutt klappt. Maison Relais, déi geet méi spéit dran an déi, déi ganz, dat ass den CDI, dee geet, dee geet réischt iwwer, déi kënnen net selwer plënneren, ne? Déi maachen iwwer, iwwer d'grouss Vakanz plënneren si, datt déi den, de 15 September ufänkt. Dat heescht, 15 September ass d'Gebai voll, mee mir wäerten elo, esou, soubal d'Alentoure fäerdeg sënn, fänke mir un mat Matrikelen esou peu à peu d'Gebai ze, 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 ze fëllen. Ok, merci. Déi zweet Fro, déi betrëfft déi al Piscine. Do gesäit een elo e bëssen do beim Chantier eran, do ass d'Piscine jo elo mëttlerweil ganz ofgerappt. An do ass awer am, an engem Eck, wou effektiv och d'Piscine selwer war, ass lo eng Pompel gelaf, déi eigentlech permanent um Lafe war, well do a priori Waasser war. Ech war lo nach enke de Weekend dohinner, do ass lo Buedem drop, wat awer bestëmmt net mécht, datt lo kee Waasser méi do ass. Mee da stellt sech do d'Fro, dat ass warscheinlech Grondwaasser där Plaz, mee et stellt sech d'Fro, ob dat lo e Problem ass, deen eventuell och Schwieregkeete mécht bei dem, wa mer lo do eng ganz nei Infrastruktur bauen. Nee, dat ass kee Grondwaasser, dat do ass Reewaasser. Dat ass, wéi et gereent ass, huet dat sech natierlech do, well keen Daach méi drop ass, huet dat sech do gesammelt, ass dat erausgepompelt ginn. An dat kënnt och nach erëm, wann et reent, da kënnt, da sammelt dat sech. Dat ass esou laang, well d'Lach do ass, mee am Prinzip ass dat, ass dat, ass dat guer kee Problem. Dat war just einfach dat Reewaasser eben erëm erauszepompelen, wat sech do gesammelt huet op der ganzer, op der ganzer Fläch, well do keen Oflaf ass. Dat ass scho einfach nëmmen e Lach an dat, dat, dat sammelt sech do. Also ass, dat ass kee Problem. Déi drëtt Fro, déi betrëfft eng gréisser Policekontroll, déi um Weekend vum 24. Februar an Iechternach war, wou d'Police effektiv mat ganzer Rei Leit, och mat Hënn an Iechternach war. Ech mengen, datt prinzipiell eigentlech eng gutt Saach ass, datt esou gréisser Kontrollen och mol gemaach ginn. Hutt Dir do Feedback kritt vun der vun der Police oder kritt Dir do Feedback? Et si jo reegelméisseg Austauscher tëscht dem Schäfferot an dem an de der Police an ech mengen et wär och wichteg, dass dass do awer dann och Dir als Schäfferot am Bild sidd, wat wat d'Suitte vun esou Kontrolle sinn, fir dass een och ka kucke wat ee vläicht och dann präventiv resp. Kann och an Iechternach vläicht verbesseren op deem Punkt. Jo, genau. Also wat elo de 24. Februar war, weess ech elo nach net. Dat heescht, mir hunn effektiv eis reegelméissegen Rendez-vous an den nächsten ass an 3 Wochen an da wäert ech dat uschwätzen, da kréie mer dat och gesot. Et ass esou, dat ass, dat ass deen, dee reegelméissege Rendez-vous ass just mat der lokaler Kommissariat. Ech si och nach President vun der, vum regionalen Déngen an do ass, mir si jo zu Dikrech regroupéiert an wa mer do regional zesummekommen, da kréie mer och ëmmer verzielt, si kréien och Statistiken, wat alles an der ganzer Regioun, mir kréien also alles wat fir ganz Dikrech zoustänneg ass, awer dann och kantonal zoustänneg ass, an dann och wéi eng Kriminalitéit oder wéi eng Delikter oder wéi och ëmmer wat ass. An da maachen si, hu si eng Strategie, da gi se esou, esou gruppéiert maache se esou Aktiounen, ne. An déi, déi annoncéiere se net, kritt awer herno gesot. An esou wéi ech dat doten och erkläert kritt hutt, also vun de Leit, ech hu se nämlech selwer net gesinn, mat Hënn vermuten ech, datt et eng, eng Drogen, Fahndung war. Ech weess dat letz Kéier haten se, do haten se mech am Virfeld kontaktéiert, well se do, do war d'Gare nach op bei der bei der Sauer, do haten se do ofgespaart a wa se Ofspärunge maachen, da musse se de Buergermeeschter informéieren. Hei hu se jo keng Ofspärung gemaach an do haten se, do hate se mir gesot, do haten se nämlech och den Helikopter, do hate se 50 Leit an do haten se richteg eng Drogerazzia, do haten se och e ganze Koup Leit festgehal. Hei war elo keng. näischt ofgespaart ginn, dann informéiere se mech net am Virfeld. Awer herno kréien ech da schonn erkläert, hei dat an dat ass. Ech, also ech vermuten, datt dat doten ass. Wa mer déi nächst Reunioun mat hinnen hunn, da froe mer dat an dann gi mer dat och gewuer an da kënne mer iech dat och weidersoen. Dat ass un sech ganz interessant, wéi gesot, well se, well se eben da punktuell esou Aktioune maachen an, an och do relativ grousse Succès hunn, wa se esou eppes organiséieren, datt se do och dann dann déi, déi Leit fannen, déi, déi se eigentlech sichen. Gutt, dat do war et dann. Ech muss iech leider enttäuschen, haut gëtt et keng, keng Wurscht, well well mer déi Receptioun haten an an de Steve domat beschäftegt ass, ech ech kritt zäitlech net hin, fir dat doten ze maachen. Dofir, deet mer leed. Merci fir d'Kommen an dann wënschen ech iech e schéinen Owend.